gupkhiatna i ngiat ei tuni salvation. Day of salvation hi mai maw. Today is a day of salvation. Gupna ni Topa in tuni hong ngahsak ahih manin i lungdam mahmah, damdam in ah. I gen theih zel bangin i taneute zong a nute, a sanggamte, a pate in zong thu ngaihkhiak dih, thu a zak dih uh deih i ciangin ah i tanote zong a na pau a na kah khak uh leh zong kisuang vet lo dih. A kisap leh pusuakpih pak dingin tua khit ciangah lungdam tai cih cia lut kik pakpak dingin phamawh lo ci ziauziau dih aw. A hang bel i thu pen i kim tekin za leng nak uthuai lua i cianga tua dan hi ei. Tua bang zong hong kikau pah caucau nin ni khat ni cianga Pasian kammal a pulaklak dih zong i kha thei lai ei tuate khawng maw. I damdam in ah kong gen dinga tuni pen counseling dan pian, mass counseling kong ci dinga. A hiang gupna taktak pen gupkhiatna Pasian in hih bangin hong bawlsak hi cih pen tu-in kong gen dinga nitak lam nai khatah. Ahih leh tua a umten gupna ngah takpi mah hiam cih khawng kikum in ah counseling dan in ah ngaihsun leng. Khawmpi lai-a ka thugen khat ka patna a na ngaihkhiak uh a na ciapteh kei uh leh zong kong repeat na hi din. Lai Siangtho sangah, Lai Siangtho sang sia khat in a sang naupangte kiangah question a dot ken hoih ka sak phat mahmah hi ve. Jesu vantung panin a hong kumsuk laitakin mihing ta dingin bang hong puak hiam? Cih question a dot leh sang naupangte in gupna hong puak hi, tawntung nuntakna hong puak hi, ci-in amau theihna tek tawh tua hong puak hi, tua hong puak hi, tua hong puak hi ci-in dawng ngeingai uh a tawpna ah siapa in Pasian hong puak hi ci ziau. Mansa mahmah kei ve. Jesu vantung pan hong kumsuk laitakin nang ang leh kei a dingin Pasian hong puak hi zaw hi ve. Ei peuhmah Pasian tawh a kizom thei kiuhkeuh hi lo. A hiang Jesu in tua a Pa Pasian pen mihing ta dingin hong puak ahih man Pasian tawh kizop kik theihna Topa Jesu in hong bawl ahih manin Jesu hang Pasian a ngah zo kihi ahih manin Topa tungah khatvei lungdam mahmah hang ei. Tua Jesu in nang le kei dingin bang na hong sepsak lian mah hiam cihte kikum dih manin hih Lai Siangthote hong simkhia masa dih hi ing. Isaiah a lian 53 a neu 1 panin 7 kong sim ding a, tua khit ciang Late nambat 22na i tang 14 pan 19. Tua khit ciang John a lian 1 a neu 1, a neu 11 pan 13, tuate Pasian kammal hong simkhia ning in. Damdam in ah kong sim ding a, thu kong gen ciang ka gen sek bangin ah na telsiam kei uh leh zong, sia hi telsiam kei si nge, ci-in question zong kidot theih. Tua pen biakinn a thugen hi lo, tentan ahihna a nopna zong hi. Ka mangngilh kei leh no zong nong remind kik uh leh zong phamawh lo kong ci ding a, nai 11 kim khawngin a khatvei break a, zunsuak mahmahte adingin zun thak theihna hun minute 5 ta khawng bang hong nei maw, zan a mangngilh ngiat ka hih ciang a, sorry peuhmah. Ka mangngilh leh zong na mangngilh ei sia hong ci uh va maw. Isaiah a lian 53 sim le uh cin maw, a kammal hih danin na ngaihsun kha ngei uh tam bel thei keng. Amah, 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 amah cih vive ki-at hi. Amah i muh ciangin amah i lunggulh nadingin aman hoihna zong nei lo hi. Amah in i natna khempeuh, i dahna khempeuh hong puaksak hi. Amah tungah cih khawng, amah, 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 amah ci vive na gen pen kua gen hi peuhmah hiam i cih leh Jesu, Jesu a gen den ahi. A lamdangpi khat na ngai vo. Jesu singlamteh tungah a hong sihna pen accidental hangah a piang hi lo in, Pasian in a gelsa dimdiam a lampi hong tawn hi mai. Bang hang hiam i cih leh Isaiah in tua Jesu Gumpa singlamteh tungah si hi ci-in a na at khit ma, eno, a at zawh kum 700 in Jesu suak pan. Jesu suah ma kum 700 a a at khit hi ta zen hi. Tua hi ciangah Isaiah te khawng in midang peuhmah na pulak loin Jesu bekbek mah a na pulak tawntung uh hi ve. Tua ahih manin i Lai Siangtho kong sim ciang amah ci-in a ki-atna mun khempeuh ah Jesu ci-in hong sim ding ka hi maw? A man mah hi. A neu 1 le 2 kong sim kei ding a, thumna panin hong pan lian ning aw. Isaiah a lian 53 a neu 3. Amah in pan pah lian ei. Amah a cih pen Jesu hi. Jesu hong sim ding ka hi. Jesu pen mite in simmawhin nusia a, gimna le natna thuak mi ahi hi. Mite in en nuam loin a mai uh a humsan mipa bangin Jesu kisimmawh a, eite in Jesu i thusim kei hi. Jesu in eite natna teng thuakin, eite gimna teng puakhin taktak hi. Ahi zongin eite in Jesu pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Ahi hangin eite khelhna hangin Jesu kiliamsak a, eite mawhna hangin Jesu kisatnim hi. Jesu gimthuakna hangin nopna i ngah a, Jesu liamna hangin damna i ngah hi. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciat uh ah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate Jesu tungah a suan hi. Hih bang zong a lamdangpi khat. Topa in eite khempeuh mawhnate amah Jesu tungah a suan ta hi. Jesu kinengniamin, Jesu gimna a kithuaksak hangin, Jesu kam khat beek pau lo, kam khat beek pau lo hi. Sagote kiangah a kipaipih tuuno le a mulmette mai-ah a kipaipih tuu a ham lo mah bangin Jesu kam khat beek pau lo hi. A lamdang ngiat. Khatvei kong sim ding a, ken kong gen khit ciang no ka nung hong zui dingin kong ngen ding aw, a neu 6na. Eite khempeuh in, ci-in hong zui va le. Tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciat i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate Jesu tungah a suan hi. Ken gupna ka zon lai lianah ka telkhelh khat a na om ahi ve. Ken ka mawhna khempeuh ngaihsunsun, ngaihsunsun dingin a tawpna ciangin, Topa aw, ka mawhna khempeuh hong puaksak in, ci-in mawhmaina thu a na ngen den. Ahi, Lai Siangtho ka et kik ciang, ken mawhmaina ka nget ma pekah Pasian in ka mawhna khempeuh a ta Jesu na suan khin ta. A na hi zaw. Tua pen ken ka san zawh ciangin Pasian in a gupna hong ngahsak a na hi zaw. Tua Jesu in na mawhna hong puaksak pen a sang zo ngiat dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen. Den ciangin zong nakpi takah hong gen lai ding ka hi. Tua khit ciangin ah Late a lian 22 zong hi a lamdang ngiat khat hi. Jesu mahmah in ama kammal tektek, Psalmist, Psalm a gelhpa, a gelhsak ngiat hi ve. A lamdang ngiat, en aw, hi ci-in na ngaihsun uh leh. Isaiah a lian 53 i sim ciang amah, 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 amah cih tampi vei kimu ahi ve maw? Ahi hangin Psalm a nambat 22 sim leuleu lecin ka, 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 ka ci vive a ki-at ding. Bang hang hiam i cih leh Jesu mahmah in a pulak, amah mah, amah le amah a kigen Psalm in a hong gelh ahih manin ka cih vive hong ki-at leuleu ding. Ken tua hong sim ding hi ing. Psalm gelhtu in a atsak cih zong hi lo. Amah mah in a pulak mah, Jesu tektek in a pulak thu ahih manin Psalm 22na zong a lamdangpi khat hong sim ning ei lei. Tui bangin kei hong kibuakhia a, ka, en aw, panpah ei ve, ka guh ka tang khempeuh kilawi mang khin hi. Ka lungtang khuainun banga ka awm sungah tui suak hi. En aw hiah, Psalm in Jesu thu a gelh hi leh a lungtang cia gelh ding, a cia gelh ding ve maw? A hang Jesu in ka, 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 ka ci. Amah vive, amah le amah a kipulakna hi. Tang 15na, ka thahatna leibel phel bangin keu a, ka lei zong toncip ta hi. Nangmah in sihna leivui sungah kei nong koih hi. Ka kimah uite om a, siatna bawl mihon khat in kei hong umcip hi. Ka khut ka khete hong sunlet zo hi. A khut a khete zong kisun takpi. Amah amah in pulak, midang pulaksak zong hi lo. a uphuai dan zen. Ka kimah uite, en aw, hih tengah a gen, sa a them neng khat lawn ziau in pai ziau lecin uite in a bawh bangun uite kituh a kua ka tang masa diam cih zah donga hong ne nuamin mite in hong umcip uh hi ci ta zen ve aw Jesu in. 16na ah khatvei hong sim kik lai ning. Ka kimah uite om a, siatna bawl mihon khat in kei hong umcip hi. Ka khut le ka khete hong sullet zo uh hi. Ka guh khempeuh ka sim thei. Amaute in kei hong sal gega uh a, en aw, hih tengah ka guh khempeuh ka sim thei a kici pen, dentak ciang zong a zepna, a sat laitak uh a satnate uh zipawh a kici. Amah a sat laitak uh guaktang pia ve, puan khat zong silh lo. A sat uh ciang en aw, tua sikkawite khawng a sunga lutin a sahkhiak ciang a sa tampi tak lengkhia in ka guh khempeuh zong kisim thei hi ci ta zen ve aw. Tua khit ciangin 18 ah, amaute in ka puante hawm uh a, ka puan a hawm nadingun lai-ai a san uh hi. A puan khempeuh zong lakkhiaksak uh, guaktang takpi. A siangin gen leng maw, drawing siamte, lemsoih siamte in Jesu lem a man a soih ciangun puan khat i khuh in tengsak uh ve. Ahi hang a taktakin Jesu in puan khat zong a teng lo. Guaktang kiuhkeuh. Ka ngaihsut ciang ka khasiat suak ka ve, no tengpi in gupna na ngah nading kei na maitang uh guaktanga din ding hamsa sa kei ve. Ang Jesu guaktanga hong dingsak ta zen hi. Tuni a i question pen na guaktangsak lai ding hiam? Upna tawh na liahkhuh ding hiam cih pen ei a, i a kinga hi ta. 19, ahi hangin Topa aw, gamla om ken, keimah hong huhpa aw, keimah hong huhpa aw, huh dingin hong manlang ta. Eloi, Eloi, lama sabakthani, ka Pasian bang hang hong paisan na hiam? Singlamteh tungah Jesu a kikhai laitak takin na mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuh, Pasian in Jesu suan ahih manin mawhna a kici limlim tawh Pasian om thei lo ahih manin a ta na tawm a na paisan takpi. Pasian in a paisan takpi pen nang le kei hi ve aw maw? Ahi hang Jesu in tua ei mun hong luahsak ngiat ahih manin a Pa tawh na kikhen ta zen uh hi. Ahi hang a lungdam huai mahmah, a Pa'n a paisan hang ni thum khit ciangin va veh kik a, tua in tawntung nuntakna hong ngahsak zo ahih man Topa tungah lungdam thu pulak hang ei. Pawlkhatte in question hong dot thei uh, Sia, Jesu singlamteh tungah a si takpi mah tam? Cih kha question hong dong un. No bang na ngaihsun uh, hong dawng kei uh la, na ngaihsutna bek uh. Jesu singlamteh tungah si takpi maw, si takpi lo? Jesu si takpi a, ahi hang ni thum khit ciang a Pa in han panin kaitho kik lo hileh na si suak deh, en zong tawntung nuntakna a kingah lo ahi ve. Tua ahih manin a theology a i cih khat question kong dong ding, nong dawn kik nai loh ding. Singlamteh pen i nuntakna maw, i sihna? Lungngai un aw, ai hong dawng vet kei un aw. Singlamteh pen i nuntakna maw, i sihna? Tua hi leh i cih khat hong dong ding. Jesu singlamteh ah hing maw, si? Tua hi leh ei a dia zong singlamteh pen i sihna mun hi zaw ahi aw. Ahi hang amah han panin a na kikaihthawh manin tua a umten tawntung nuntakna i ngah cih thu ahi ve. Singlamteh pen mawhna tawh i sihna mun lian ahi ve. I hinna hi zaw loin i sihna. Ahi hang tua sihna mun tan bekah i nuntakna bei lo a thawhkikna a um mite in tawntung nuntakna Jesu hanga hong ngahsak takpi ahih man Topa lungdam, Topa tung khatvei lungdam thu puak kik hang. Tua khit ciangin John a lian 1, a neu 1, tua khit ciangin a neu 11, 13. Hih thute peuhmah tu zingsangah i pulak ding kician mahmah le ut ka hih manin khatvei a vekpi mah a kong sim ahi hi. Na ngai vunla, ken hong sim ning ei. John a lian 1, Zawhang cih le la hi no, Johan khawng Zawhang nong cih ciang ua hang gawp mai ai tam maw khawng cin. Kawlpau lamah Zawhang ci maw ka hih ciangah Kawlpau tampi tak zui zaw hih ciangah maw. Tua nawngkai peuhmah Lai Siangtho sang kah lai bangah lawmte khat in, Sia Thangpu na senpi na ci. En a Senpi cih tua lai a thei peuhmah lo i ciah kei Senpi la Senpi ing, Senpu la Senpu ing. Senpi nang ci i cianga Senpi kici limlim a pitek lamte dia ngaihsun kai ciah kei Senpu. Tun bel nak tel lo teng Kawlpau tawh zong hong gensia thei kei lai nu ci. John 1, eno a kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi. Hih question khat kong dong dih aw. A kipat cilin thu om, tua thu a cih pen bang ahi tam? A kipat cilin thu om a, thu a cih pen bang ahi tam? Tua thu in Pasian hi ci ve maw? A gen noptak pen Jesu gengen ahi hi. Jesu pen Bethlehem ah naungek ah hong suah ma-in zong na om khin lo zen. Ahi hang tua thu lian pen pumpi sa hong suak hi ci ve maw? A simsuk leu cin. A thu ah Jesu hong suak ding hi, Bethlehem hong suak ding hi, singlamteh ah hong si ding hi, kivui ding hi, ni thum khit ciangin thokik ding hi, cihte peuhmah kamsangten a thu bek mah ah a na pulak uh, a takpi hong suak. Ahi hang i cih khat kong dong. A thu guak ah a kigen lai-a Judate in zong pom un deih uh ahi ve. Messiah aw, hong pai ta in, ka kumpi ding uh hong deih lo zen ung cin. A thu guak ah a kigen lai-a bel accept uh, long lungdampih uh, Messiah hong pai ta in cin. Ahi hang a thu guak hi nawn lo a, a takpi ah a lak uh ah hong suah leh na deih lo uh. Hong sim ning aw, tua a deih lohna pen uh, a neu 11 ah na ngai vua le. A neu 11 ah, a khua le a tui ah va pai a, ahi zongin a khuapih, a tuipihte in amah thugen na ngai lo uh hi. Jesu a dian na dik ka sak maw, tu laitakin en ve. Kawlgam a tua mun ko khua hi cin, nang bang USA khawng a tengin USA ah nungta in zong kiphasak pian, na khua le na tui a na va pai ciang na khua le na tuiten hong na limsak kei le bel na veve dei aw. Na ci uh na. Jesu pen a khua le a tuite le a mi a sate lakah va pai in, ahi hang a khua a tuiten ama thugen a na ngai lo uh. Ahi hang a ngaih loh ciangun leitung bup adingin Pasian in kongkhak lianpi gup i ngah nading hong honsak ahi ve. Eno, a banah, tua bang hi ta se leh a khua tuiten na sang zo kei ta se leh uh, ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu pia hi. Eno, hih teng na sim uh leh amah, amah, amah ci leuleu ahi ve, na telsiam uh na. Isaiah a lian 53na, amah i muh ciang amah i deih nadingin kilawmna hoihna nei lo hi. Nei lo takpi ahih manin amah mah a mite kiangah a pai leh zong a mite na sang zo lo uh. Tua a san zawh loh ciangin, bangbang ahi zongin amah thu ngai-in, amah thu ngai-in, amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading Pasian in pia khin zo. Tua khit ciangin, tua, eno, 13na ah, tua bangin Pasian tate suahna pen leitung ngeina nute pate sung panin suahna tawh hi loin Pasian sung panin suahna ahi hi. A kammal i simkhiak khempeuh i vekpi adingin Topa'n i thupha hong piaksak kim ta hen. Hihte den ciangin ah kong genkhiak ding thu ahi hi. I cin i pansuk leuleu dia. Na pianthak ding ahi. Tedim Lai Siangtho na pianthak ding ahi a cih thawh ziau lela. A Mangpau en leu cin, "You must be born again." Must cih zang ei ve maw? "You must be born again" cih bel piangthak o cih ziau hi lo ei ve. Must i cih ciangah a teitei ah pianthak loh a phamawh. A gen nop pen na ngai leh, thu um mi khat a, biakna sung khat ah, pawlpi khat ah i min khat i va ap ciangin tawntung nuntakna a ngah cih kihi dek suai lo ci ni ei maw? Tua ahih manin na pianthak loh a phamawh. A Mangpau a translation, a Greek pau khawngah limtaka hong translate ciang maw, hih ci a gen lai ve. Pianthaksak a om hamtang ding na hi a cihna hi lai. Tua pen bang a genna hiam i cih leh, pianthakna i cih pen a thu i tel khit nungin zong kha in hong telsiamsak kul hi lailai ve. I telsiam un ah. Pianthakna pen tua dan ahi ve maw, sia aw, nong gen ciang tel i ngei, tel i ngei, tel i ngei ci. I telna tan bek a pianthakna kingah lo a, tua na tel thu pen nang a ahih lamtak kha in hong telsak kul lai. Na telsiam un ah. Head knowledge tan hi lo a, experiential knowledge kici se ve Mangpau ah. Khuak theihna tan bekin hong hondam lo a, tua i theih pen kei a hi takpi hong cisak ziau ding Kha Siangtho nasep kisam ahih man Topa aw, na Kha Siangtho tawh na gupna thu hong telsiamsak in a ci tek dingin lungsimah thu na ngen un, Topa min tawh kong ngen hi. Tuni i hun zat pen leitung bupah message khempeuh lak panin zong a manpha pen hi a, a mantam pen hi pah hi. Gensiam pen ing ci peuhmah kei, kei sa gensiam zaw tampi tak om hi. Ahi hang Jesu gupna message sangin message a gol zaw leitungah om ngei lo limlim. Hih ci-in kong gen dih aw. Ka thugen limtakin hong na ngaihkhiaksak unla, tua na ngaihkhiak laitaka na telsiam leh, na telsiam laitaka Kha Siangtho in hong telsiamsak leh, Jesu aw, ken zong ka gumpa dingin kong sang zo hi ci-in khensatna a na bawl uh. Tua na khensat lian laitak gupna ngah laitak ahi maw? Tua na khensat lian laitak gupna ngah laitak ahih manin, na tel laitak hi zaw lo, na khensat lian laitak. Zanin ah siapa in zong hong gen a, Sia Do Khup i cih in ah, gupna i cih taktak pen khensatna hi hong cih pen a man ahi aw. Ka cihnopna, ahih leh khensatna pen gupna ahih leh, thu um lo mite in zong a khensat uh ciang piangthak ahi tam maw na cih leh, thu um lo mite in Jesu sang ding a khensat lo limlim dih uh. Khensat i cih zong i thu khensat bang thu hiam cih i tel kul ahi ve maw? Tua mawhna khempeuh sangin Jesu deihna bang a nungta dingin ka khensat i cih lianna pen Jesu a zui tawntung a nuntakpih ngiat dia i khensatna pen gup i ngahna ahi ve. Tua ahih manin a thu kong gen dinga na telsiam leh, aw Topa, hih gupna i mawk peuhmah leh telsiam ing na cih bek tham loin khensatna na bawl in, tua na khensat lian laitak hinna laibu ah na min hong kigelhsak laitak hong suak dinga, gupna ngah laitak hi dinga, na pianthak laitak zong hong hi ding ahih manin, tuni i hun zat ding pen nakpi takin mi khempeuh a dingin kisam phadiak a ci ka hi ve. Tua ahih man ka lungdamna mahmah, zan sangin zong tuni tamzaw pian ta. Zing ciang tung kim taktak ding. Ei mite paidan hi ziauziau ahih cianga khawmpi pen a bei ni tung kim lian. Pawlkhatte bangin hong deih khop loin om lai leh citak hi ngei ci lailai uh. A, a, a om lai hangin a na hong sepsan veve ding. Sia, ko thugente khawng a gen theih zel khat uh. Monday khawng, ni khat ni, ni nih ni khawng i vai khempeuh a man khit nung ciang khawng ta om lai leh nong muh ciang uh, sia nang a tamtam lai mah maw khang cihsan dihdih ni na cia, kei zong Monday cia ciah pah ziau ta ding. Pianthak loh a phamawh. A lian mahmah Pasian gupkhiatna. En aw, hih Lai Siangtho i vekpi in simkhawm leng ka ut om ve aw. Hih tengah na en aw, a mu pha liai siah. A mit duk lo tengin ci ni. Lai Siangtho in zong bil nei khempeuh in za ta hen ci sam hi ven maw. Hih Lai Siangtho ka sim ciang maw, bil nei khempeuh in za ta hen a ci. Bang a gen nai tam? En aw. Pasian thu pen bil nei khempeuh a dingah a kigen cihna hi ve. Bil nei lo na om un a. Tuni hong paite lakah bil nei lo khawng na om un a. Bil i neih leh bel maw, hong kigen lo zen ahi ve maw. Tua hih pen simkhawm ni maw, i vekpi in. Khat, nih, thum. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theihkim ding Pasian in deih hi. I Lai Siangtho khatvei, na lungsim ah khatvei na gen, na ngaihsun kik, kei bekin kong sim ding. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin, mi khempeuh in a hotkhiatna thuman a theihkim ding uh Pasian in a deih hi. Pawlpi i kibat loh bangin i upna zong a kibang lo hi. Maw? Pawlpi pawlkhatte bangin amau upna pen a nial hi loin zong i a gensiatsak hi loin a up mah uh gen ka hih manin a gensia hi lo. Ei pawl in gensia cih kitel lo ahi ve. Ka up khat hong gensak lecin hong gensia cih bang mawk ding hi ve. Ka up ahih ciangah hong gensia hi lo. En aw, pawlkhat in gupkhiatna ngah ding Pasian in sehkholhsa nei hi cih zong a um mi om ahi ve. Mi na up le nang a man lo va cih theih tuam lo ahi ve maw? Ahi hang kei bangin i Lai Siangtho khawng ka sim ciah, Pasian in tua piangthak ding, tua piangthak lo ding, tua in gup ngah ding, tua in gup ngah lo ding cih pen sehkholhsa a neih loh dan. Mi khempeuh in hotkhiatna a ngah ding Pasian deihna. Mi khempeuh in hotkhiatna thuman a theih ding uh Pasian deihna. Ahi hang i tel ding pen mi khempeuh in bel gup ngah lo ding uh. Sorry, ka tam ka zang khial kha, sorry, hong maisak un. Mi khempeuh gup ngah nadingin Pasian in mi khempeuh mawhna maisak mah ahi manin, ahi hang mi khempeuh in tua gupna sang kim lo ding uh. Tel zaw ni ei maw? Tua ahih manin hih ci-in kong gen ding aw. Gupna thu ah mi khempeuh in hotkhiatna ngah in, mi khempeuh in tua hotkhiatna thuman, en aw, hih khatvei kong gen, tua thuman a theih ding uh Pasian in deih hi. Hotkhiat nadingah thuman khat i tel ding om ahi ve. Tua thuman ken kong gen theih sek, ei Zomite sungah a diakin USA khawng ahi zongin, Malay khawng ahi zongin ah, a koikoi a Kawlgam ahi zongin, Lamka lam khawng ahi zongin ah, biakpiakna khawng i neih ciangin ah, ei Pasian hehpihna tawh lawpin zong lam gawpin, pawlkhatte bang seidei gawpin, kam tuam tawh bang teng tawh i pau hun bang om hi ve. Tuate man lo, man cihte kei gen hi lo. Bang hanga tua zah a lam ka hiam, lam na hiam cih pen a thuman i tel loh khak a lauhuaipi hi ve. A thuman tel phot ding, tua ciang lamhuai i sak le lam ding. Hi zaw ve aw maw na ci uh na. Ei ang gupna limtak ngah khat bel mun khatah tucip khol lo hi na ci uh na. Tua ahih manin ah tua gupkhiatna thuman mi khempeuh in a theih ding uh Pasian deihna ahih manin tua gupkhiatna thuman i cih in bang hiam cih pen kikumsuk ding hi a. Hih ci-in kong gen ding. Kong gen ciang maw, piangthaksate hong tel semsem lai ding na hi ve uh. Gupkhiatna thugen a nopna tua hi ve. I pianthak khit ciang mi in hong gen le kitel semsem. Ahi hang gupkhiatna ngah lo, a ngah dan a tu phiuphiaute mi in gen ta se leh na buai tuan vet lo. Tua na kimuang thapai un, tua zong a nawngkaipi khat hi ei. Tua ahih manin ah, gup ngah lo limlim bel muang takah a tu thei ngiat lo dingin Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Tua ahih manin ah i ci-in en leuleu ni aw. En a lei ah. Hih pen nang danin kituat inla, hih pen Pasian danin tuat pak leng. Topa aw, na kiang kong zuan hi. Hong sang in ci-in Pasian kiang na pai hang hong sang zo ding lo. I kalah mawhna in hong khen khin ta limlim ka ci ve maw. I mawhna pen Pasian a dingah zangtahhuai peuhmah zong kihhuai. En aw, zan a zong Lai Siangtho kong simkhiak khit in Isaiah a lian 59 a neu 1 pan 2. Topa khut eite hu thei lo dingin a tom kei a, a bil zong i sapna za lo dingin ngong lo, bing lo hi. Ahi hang no a mawhna om in na kal uh hong khen khin hi ci ve maw. Topa khut in hong ban lo zen. Na kah ciang, na sap ciang zong a bil in hong za lo zen. Ahi hang bang hang hong huh thei lo? Ei mawhna tawh suak, mawhna i sungah om ta i ciang, tua mimawh a kici limlim tawh Pasian kikhen khin ta i cianga, tua mawhna in Pasian tawh innkuan khat hong hisak thei lo limlim. Tua ahih leh, tua ahih peuhmah leh hih mawhna pen koici bangci ding ka hiam na cih leh, nang hatna tawh na mawhna pen na khawl zawh hi kiuhkeuh lo. Mawhna nam thum i ci-in hong gen pak leng. Mawhna, sorry, a spelling a dik kha kei. Mawhna saltanna nam thum a ci nuam ka hi. Nambat khatna ah Eden mawhna suahpih a mawh hi ve. Zan a zong kong gen khin maw, i tentan ah. A kah kha lo ten bel tel lo hi mai uh teh. Tua khit ciang mawhna nam nihna, lungsim le ngaihsutna a mawhna mite hong muhpih bat lo. Na lungsim na ngaihsutna khawng mi in hong mu ban lo ei ve maw. Ahi hang i lungsim i ngaihsutna khawng zong mawhna vive hi ei na ci uh na. Tua khit ciangin a nam thumna pen gamtat zia a mawhna. Tua pen a kilang khe ngiat, mi in zong hong muhpih thei. Pawlkhatte zu dawn, zatui zatang ne in a gamtat zia limlim, a kampau zia limlim ah zong mawhna vive. Mawhna nam thum hong ci ziau kei ve. En ua le. Hih mawhna nam thumte lak panin maw, na khawl zawh ding pawlkhat om dia um kei ve. Hong en dih ua le. Na gamtat zia a mawhna pen maw, deih theih tawpin pang inla maw, hih pen khawl ni ngei ci-in hanciam lecin na khawl zawh pawl om dei ve, na telsiam un a. Na pianthak hang hi lo, na zu bang zong, ei, ka sina ding hoih kei, ka tuapa ding hoih kei, ka gilpi a ding hoih kei cin, ei, hanciam lecin na zu ngawl zo ding hi. Na za zong ngawl zo ding, na khaini zong ngawl zo ding. Bek tham loin a nambat nihna zong en aw, mite nong muhpih theih loh na ngaihsutna a hoih lo vive pen ki-ap inla, Topa, hih bang peuhmah ngaihsut nawn kei ning ci lecin tawlkhat bel khawlsan zo ding hi, na telsiam un a. Ahi hang Adam a pana i mawhna pen khawl ta ing ci om thei ngiat lo. Khawl ta ding hi ci om thei ngiat lo. Tua in Pasian ta i suah ding pen hong dal, cihtak a hong dal. Bang hang hiam i cih leh, note kei na Pa uh ka hoih bangin na hoih kim ding uh hong ci sia i cianga. 80% tan na hoih zawh uh leh ci lo. 50% tan zong ci lo. 100%. Pasian i bat ngiat ding ci ta zen ve aw, ta i suah zawh nading. Na sa lua ing. Na mai ve no, Pasian kuam, Pasian ta i suah zawh nading Pasian i bat liang ding. Tua khit ciang hih ci-in hong en ning ei. Denak kong Lai Siangtho simna khatvei kong gen kik ding hi. En aw, John a lian 1 a neu 1, a cilin thu om a, tua thu Pasian tawh om a, tua thu Pasian ahi hi. Wow, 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 hong en aw leh. Denak kong gen khitsa khatvei hong repeat ding, i telsiam nading. Hih thu tel leng gupkhiatna thu a tel lo mi ki-om vet lo ahih cianga tua kong gen dek thu ahi. A cil ah thu om a cih pen Jesu pen a cil ah, Alpha and Omega, a cil ah zong a na om. Om pat ni zong a kitel ngiat lo. Nungah khangno khawmpi ah kong gen. Pawlkhatte mi khat bangin hih ciang hong dong dihdih hi vaw. Sia, Pasian koi pan ahi tam? Pasian a om takpi dia, hong ci seisai. Nang kum bangzah ka cih leh kum 30 ci. Ta lawmlawm. Kum 30 in Pasian um lo ci ta lawmlawm. Kei kum 50 pha dekin bawn om lo zen a um hi veng ci. Ama kiang ka gen leh en aw. Nang pen hih a suak cin a, hih a kum 30 pha ta. Nang suah ma Pasian hih a zong om, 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 hih a zong om. Nang ni khat ni ciang hong si ding, nang sih khit ciang zong Pasian om lai ding, om lai ding, om lai ding, om lai ding. A tawntungah nang na khat peuhpeuh na theih pen hih kum 30 sungah bek hi ve aw, na theih, na mailam a beisate thei kei teh, a piang lai ding thei kei teh, hih lamte na theih loh man Pasian om lo na cih leh a pil hong kici lo ding hi. Gentehna ka gen theih zel khat kong gen kik ding. Ka pu min ka thei ci tengin khut vei khat, khut vei, i khut uh khat vei lamto ngei ngai ni e maw? Pute min ciangciang bel thei na lo dia maw te? Laitan i nei kei zongin na ci uh na. Pute min ciangciang bel laitan neih kul khol kei sa mai veng aw. Ahih leh ka pu pa min zong thei ing a ci tengin khut ling, khut lamto ni ahih leh. Ken ka pu pa min thei lai ing, ka pa nong hilh ahih ciang muh bel mu lo. Ka pu pa min. Hi, na khia uh leh. Ka pu, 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 pu. Ka thei ci tengin khut hong lam sin dua. Ka pu, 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 pu. Kuaman thei lo ahi ve maw? Ahi hang a om dia. Om lo zen. Tua bang lian a en aw, ken tapa nei ing a, ni khat ni ciang ka ta in ta hong nei ding, hong nei to, hong nei to, hong nei to ding, tuate a dia a pu, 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 pu hong hi ding ka hi ve. Tua peuhmah ten ka pu, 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 pu leitungah om kei e hong ci vial leuh uh. Nak om lo zen. En aw, kei ka om lam a theih loh man a om lo hong cih ziau pen uh pilna hi ngai ngei lo ahi ve maw? Tua ahih ciangah kum 30 mi in Pasian bang ci thei zaw ding? A thei lo ding mah hi ve, a ci kei ve kei bangin. I theih loh nam khat pen om lo ci ziauziau leng. Tu laitakin en aw, China Sen bang ken mu ngei lo kei ciah zong mung keng, Sen gam om kei teh ci ziau leng mi in pil hong sa vet lo ding. Na khai tak ei hi pa. Pasian om lo hi a cite maw, a haina uh a pulak uh hi zaw a ci kei ve kei bangin. Tua ahih manin i Lai Siangtho in zong ci ve maw, mihai in a lungsim in Pasian om lo ci hi ci. Mihai ci ngeu ta ngial hi. I pil kei phial zongin a pil dan khat a mi nong muh le nuam pong hi ei maw? Ka gen nop a en a le, Jesu leitungah a hong pai laitakin ah, i cin kong cin, a hong pai mai a cilin a thu bekin Jesu hong suak dinga, Bethlehem ah hong suak dinga, singlamteh hong si dinga, vui-in omin ni thum khit ciang thokik ding hi cih pen a cilin a thu guakin a na ki-at, a na kigelh laitakin Jew mite in, aw Jesu Messiah, hong kino maw, ka gumpa dingun, ka kumpi dingun hong deihtak ung ei cin accept uh zong lungdampih uh. Ahi hang a takpi ah physical ah a kiang hong pai leh a na sang lo uh. I cin cin hi ei. A beisa nipi sungah tu nipi ni cianga Sia Dam Khua Thang in thu hong gen di cin a thu guaka kigen ahi ve maw? Ahi le tua la a thu guaka na zak laitakah pai hamtang ni ngei cin. Ahi hang a takpi ah kong pai leh nang hong pai lo. A tua tawh kibang ziau ve Jew mite. A thu a kigen lai a bel san cihtak a sang uh. Ahi hang a takpi hong pai leh sang lo. A limlimin gen leng maw, Jesu a hong pai cilin Jew mite a dia hong pai masa hi ei. Ei khawng peuhmah a te hi lo. En ve, Jew mite a di ahihna a kiciatna pen Gentile numei khat Jew mi ahi lo a tanu cina in Jesu kiangah ka tanu hong damsak in a cih leh Jesu in bang gen? Tate i nek di moh laksak a uite kiangah piak siang lo hi ci ta sin hi. I pawl ui hong ci. I zawng i genthei mahmah zongin mi in ui hong cih leh na kheh huai di ven. Ui san hong ci lai lo na kheh huai in ci. Tua khit ciangin a sentence a gen kik leuleu. Kei Judah nam a mangthangte a di bek a hong pai ka hi hi ci lai ve aw Jesu. Ei a dia bel no chance mai. Ahi a maw, Jew mite a di vive hong pai in tua Jew mite in a na lawppih lo a, a na nawlkhin ciang Pasian in ahi bangbang ahi zongin amah lungdampih a, Pasian in kei a dia hong piak ahi cin a sang zote kiangah tawntung nuntakna pia hi ci ziau ei. Topa minthang ta hen. Ken i cia ci, Jew mite in na lungdampih hi leh kingah nai lo thei ahi aw. Tua ahih manin Jew mite na muh khak peuhpeuh leh thank you ci limlim uh. Lungdam ta kei, Jesu na san loh uh. Amau san loh ei a dia, leitung bup a dia, Jew mi ahi zongin, Gentile ahi zongin, Greek ahi zongin, mangvom mangkang ahi phial zongin, Asia, Europe ah, continent khat peuhpeuh a din Pasian in kongkhak hong honsak a, eite in zong tuni gupna ni ngah ahih man Topa tungah lungdam thu gen hang ei. Ahih leh tua pen Jesu ken tua ka mawhna khempeuh aman hong puaksak a, ken tua ka up leh gup ngah takpi maw na cih leh na confuse loh nadin hih thu hong gen ning ei. Nambat khatna en vo hiah. Tua bang hi ta se leh amah Jesu thu ngai-in Jesu a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu pia khin hi. Tua bel suah dan i telsiam nading kei pau zat tawh, Tedim pau tawh hih pen ken kong bawl tawm. A Lai Siangtho ah zong a man mah. Tua bel suah dan ngeina sisan a suah hi lo ci ve nambat khatna. Tedim Lai Siangtho tua dan tektek a translate lo. A translation man kim lo ahi maw. Eno, nambat khatna, Pasian ta suah nadingin sisan a suah kisam lo. Bang a genna hiam i cih leh, Pasian ta suah nadingin na nu le na pa Jew mi ahi kul lo a cihna hi. A telsiam din Topan thupha hong pia hen. Pawlkhatte in ei Sabbath, ei Israel-te Pasian ta ci, ahi hang Lai Siangtho in Pasian ta suah nadingin i nu i pate Jew mi ahi kul lo. Tua Jew mite in a na deih loh uh Pasian kei a dia hong piak hi ci lungsim a lungdam taka na sanna in Pasian ta hong suaksak khin zo ta hi. Amen. Tua khit ciangin bang hong gen leuleu hiam i cih leh, sa i deihna, sa i khensatna ah zong Pasian ta kisuak zo tuan lo ci ve maw? Sa i deihna a cih pen siangtakin hong gen ning i cinna in vale. Zan nitakin zong thupiak sawmte kong gen a, tuate hanciam dingin sa deihna tawh i circumcision pen bang ci i ta? Vunatna maw? Ko circumcision pen zek sum ci ziau kei cia, a zek pen sumsak e. Vunatna i cihte khawng, Sabbath ni i cihte khawng, tuate pen hanciam a, mihingte theih tawp a i nak pan hanga zong Pasian ta suah zawh hi lo a ci. Tua zah a hah pan dih leh Hanciam taka pan dih hi leh bel Muslimte pawlkhat zong vangam tung lo zen dih uh. Amau bel nak hanciam uh hi ven na ci uh na. Tua September ni 11, 2011 ahi ta tua Twin Towers, 2001, sorry. Hoi ei, panunte pawl tua dan a khuak uh hoih peuhmah. A ni khawng a na ciamteh tangtang un bek tham lo a tua ZBCA a i siapa, i president pa Sia Khai bang nunga Noah's Ark, Noah's Temple hong pai, tembaw hong paipih dekin kei vial sawm le vial kua ka paina dih hi ta ci lawmlawm. Vial sawm le vial kua kei tawh ka pai a vial 20 pai ta in muh beh sin beh dih tam tak ei ci lailai hi vaw. Ei khawng bel vial nih vial thum pai le mi kipaipih ngap nawn lo dih ven na ci uh na. Thupi sa peuhmah kei. A kum khawng zong na ciamteh tangtang uh. Ka cihnopna ah tua Muslimte in tua vanleng pen hong hawl in tua Twin Tower inn sawng nih inn that a sang mahmah hong phutsiat pen uh a audio ngaih theih om ahi ve. Osama bin Laden i cihte ahih kei leh tua a makaite tawh a vanleng sungah va lutte kiho un. Vanleng sungah na lut ta un, na lut uh hiam? Lut mah ung. A cockpit ah e, pilotte tutna mun na lut thei lian uh hiam? Lut thei nai kei ung. Thagum tawh lutin a vanleng hawlin tua inn phutpih un. Tua na sih ciangun direct a vantung gam tungin nungak virgin sawm ta in hong na mai tuah ding hi ci lai ta zen uh hi. Muslimte a dia bel maw? Sihpih lian leng vantung gam direct a tung ding nungak virgin sawm in hong ngak lai dih cia bel nak ut huai. Zi a mu zo pakpak lote a di ba deih huai a sa. Ka gen nop ah en aw, nak hanciam uh hi ven na ci uh na. A eng i Lai Siangtho in Pasian ta suah na di sa deihna a thei tawpin tuate ne lo di, tuate bawl lo di, tua tep lo di, tua dawn lo di, tua lo di cin sa i deihna tawh hahkatna hangah zong Pasian ta suah hi lo a, tua Jesu a mite in a nial uh kei a ding Pasian in hong piak takpi ci lungdam taka na lungsim takpi tawh na san le tua in Pasian ta hong suaksak hi ta hi. Amen. Tua khit ciang pasal i deihna a suak zong hi lo ci. Pasal pen dena kong gen vun at zong gen, tua bek tham loin pasal pen maw hanciam mahmah. En aw, na a gik deuh pian khat dom dek leng pasal kidom ahi ve maw, numeite na tawmin pasal hahkat lo zen cihna ahi ta ve. Numeite na tawm tua za hong pan cia bel. En aw, ka gen dop. Hih ah pasal ci hong gen pen vun atna hangin zong Pasian ta suah hi kiuhkeuh lo a, bek tham lo. Hiai neu cik khat kong gen deh. Lamka ah a mi zong gen kei nin, Judaism upna a zuite khat ta tapa nei un, ni giat a hong phak lian cianga a vun atsak uh hi ve. Tua pen a si pai den, a si pai den, pai den, pai den, pai den, a tawpna a si khawl thei lo ahih ciang zato a puak uh. Zato in a puak uh cianga siavuan a sem khat ei mi mah, Doctor Sen Bawi a kici in, hih vun at a bawl utin bang hang ko surgeon te nong bawlsak lo uh hiam? Tomtan luan ahi ve uh a. A iang zatui zatang a hat mahmah i zang di, a si bel khawlsak di. A iang zi a neih ciang ta nei thei lo kha di ahi ci. Tua amau a gen nop pen thu, en aw, i ta pen Jew mi i hih ciangin, Judaism i hih ciangin ah vun at leng ei Pasian ta suak ziau cih upna ahi ve maw. A iang pasal ciang tua vun atna ten zong Pasian ta hong suah zo lo, bek tham lo a pasal hong gen pen a beisa hun tiah na khat peuhpeuh a kibawl ciang numei le naupang a kisim vet lo ahi ve maw. A iang gupkhiatna in numei le naupang a picing pasal cihte hong khen lo. A sang zo peuhmahte gup hong ngahsak ahih man Topa minthang ta hen. Bek tham loin en aw, pasal aw le ciah hahkatna hangah zong Pasian ta suah ahih lohna khatvei ka khualzinna khat hong gen ning. Thailand ah khawmpi va pai. Ka siate un khawmpi va pai in ci hong paisak uh. Ka giahna hotel pan ka kikhopna pen uh bus in hong la in tua khit ciangah hong drop, hong pick up. A iang ka biakinn kikhopna lian pen uh a bus lut thei lo ahih ciang khe tawh minute 5 bang kipai ahih ciang tua ka pai lian leh lampi sik khatah mi tampi in na um ngeingai un, ken zong ka va en leh na khat ka muh nop mahmah khat na en un, ken zong va en thapai, kikhop di khat vei, kikhawm kha lo liang a. Va en den ka ve, en thapai. Tua pen maw, en aw. Hih panin tua bangtan khawng hinteh, mei-am tungah kheguak a na pai ta zen uh hi. Sa, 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 cin kap un. Kei zong hih tengah va ding, America te khat zong a camera tawh manzaih a i cian a ding. Pasal khat bang hong pai phei in mei-am tungah second hih zah a tun di ci om ei ve, tai zong phal lo. Sa, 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 ci. Hih teng hong tun cia bel, siavuante khawng om in, siamahte khawng om in, zatui zatang khawng na nuh pah ngeingai uh maw. Hih America pan, bang hang kheguak tawh mei-am tungah nong pai hiam? Cia a dot le hih pan a dawnkikna ka lungsim hong khoih pen, hih ka khe pen mawhna lampi tawna nisima kalsuan den tunin mei-am tungah Pasian minin ap leng ka Pasian lungdam din, kei vantung gam a tung ding ci lo zen hi. Ahi hang ama upna pen tua, ei a pen ei khe mei-am tungah pai kul lo a Jesu khe kikilh khin ta ei. Amen. I khutte at tana kilh zong kul lo, Jesu khut in thuak khin ta. I pumpi va sat keh kul lo, Jesu taksa pumpi in hong thuaksak khin zo ta. Tua upna hangin gup hong ngahsak ahih man Topa minthang ta hen. Gup i ngahna taktak pen Jesu hang bek e. Tua ahih manin tua Jesu in bang hong hihsak hiam cihte den ciah i kikumsuk lai ding hi a. Khatvei ka ta in ah, ka tapa in ah, tan 6 kim khawng a sim lai hi vaw. Pa, ka lawmte Muslimte ka sangkahpih om, aman zong up khat nei-in vantung gam a tung lo dia ki-um uh. Hindute khat zong ka lawmte ka sangkahpih om, aman zong up khat nei-in vantung gam tung di ka hi ci den. En zong la Jesu ki-um. Ei upna pen maan hi cin, ken amaute kiang bangci gen kik thei di ka hiam ci. Wow, a question hoih taktak ei bawi a, khawng ei ve ka ngaih ut ka ci. Tua laitakah Paunakte a lian 14, 12 simsak lian ke ve. Paunak a lian 14, a neu 12 hong sim ning aw. A Tedim Lai Siangtho bel a translate dan deih lian kei ing, ahih hang hong gen ut ka hih manin. Paunak a lian 14, 12. Mihingte in thuman lampi hi ci-in a ngaihsutte pen sihna lampi na hi kha thei hi. En aw, a translation a man lian hi leh maw, i cia ki-at de ve. Mihingte in lampi man. En aw, hih khatvei kong sim kik lai. Mihingte in thuman lampi hi ci-in a ngaihsut, thuman lampi dana a tuatte pen lampi man na hi lo thei hi ci. En aw, ngaihsut lecin lampi man hi a, a tuat man dana i tuatte pen man khol lo thei hi ei na ci uh na. A gen noppi pen hi ei ve, kei hong en vele. Muslimte upna zong lampi man tawh a kibang. Ahi hang tua upna pen in a zawhna hell hi a ci nuam lua ei ve, i Lai Siangtho in na telsiam un ah. Hindute upna zong lampi man tawh a kibang. Buddhist-te ah zong lampi man tawh a kibang. Ahi hang lampi man khat bek om a, tua in Jesu hi. Amen. Lampi man tawh a kibang, lampi man, vantung hong tun zo dinga lampi man tawh a kibang tampi om mah hi. Ahi hang tua a man tawh a kibangte man lo hi. Tua pen Dam Khua Thang bang si e na cih leh na hi lo lo zen. Tua lampi pen vantung gam hong tun zo lo zen di a, na up pen na hi lo zaw a, Jesu i up ciang vantung gam a tung zo kihi zen ahi. En aw, tua hi ciang a maw, pawlkhatte in vantung gam tun zawh na dia biakna hah a kat uh ei ve. Biakna sungah na hah kat dan uh nena kong gen, Muslimte khawng bang story khat hong gen ning ei. The Stoning of Soraya M a kici a movie zong om di, en kik le uh cin, khangnote bangin. The Stoning of Soraya M a kici di. Mangpau ah. Hih pen maw, Iran gamah Kupaya a kici khuano khat om in. Tua a Mangkangte, Americate khat tua khua ah va pai ei ve. A pai laitaka nupi khat a kawng dong lei kito kuakin tua tengah a kawng tan phum dihdih un suang tawh a den laitak uh va mu ahih ciang aman a camera va la in. Tua a muh ciang a man zaihna a camera zong suang tawh a den zaksak uh ahih hang aman a SIM card pen a na save kha in America hong tun kik cianga tua pen based on true story ci-a pansan a tua The Stoning of Soraya M kici film hong bawl uh ei ve. Tua khua ah Muslim pa khat in zi nei in, ta zong nih nei, tapa. a zi pen deih loin khen ut. Nungak no kum 14 lel ding khawng khat deih ahih ciangah a zi vua thapai ci. Nisimah a zi vua, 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 vua ta se leh a zi bel cihtak, cihtak ngiat ahih ciah pai ngiat lo. A tawpna ah a khuate khat pasal khat kiangah, sun laitakin ka zi amah bek inn sungah om laitakin va lutin, tua laitakin ken i khuapih tuipihte kong sam ding, ka zi pen pasal dang tawh mawhna bawl hi kong ci dinga, ka zi pen suang tawh ka denlup theih nadingin cin a khuapihpa sum honpi khat pia in, tua a inn a sun lai a lutsak e ve. Sun ah Muslimte limlim, numei in mawhna a bawl peuhmah leh, nupa mawhna a bawl leh a numei pen suang tawh a denlup ngiat uh e ve. A pasal pen tua zah a khoih lo lel uh. Tua ahih ciangah tua a lawmpa pen a inn sungah lut lian laitakah aman a khuapihte samin ka lawmnu pen hih pasal dang khat tawh nupa mawhna bawl hi ci a inn sung pan hong kaikhia un. Lei hong to kuak un, tua a khuapi khempeuh, a khuapih khempeuh ten um ngeingai in suang tawh a den dih uh. Suang tawh a deng dih pen a masa penpen in hih nu i suahna pan suang tawh deng phot dih. Tua khit ciah a tapate nih in suang tawh deng dih, tua khit ciah a lawmpa in tua mipi in a den dih uh. Lei hong to kuak un a kawngtan hong phum uh. A film zong a taktak a om ahi. Tua a pa in hong deng dek ei ve, a suahna pa in. A den dek ciangah amah zong hong kap in, pa, ken mawhna bawl lo ka hi maw, nupa mawhna bawl lo limlim ka hi, ka pasal in a zuau khem hi, cin kap ta se leh a pa in, nang mawhna hanga ko Allah i deihsakna a ngah ngiat lo, vantung gam tung lo dih ka hih manun, nang a hinga kong koih sang kei vantung gam lut ut zaw ing cin a tanu hong deng ta zen. Tua khit ciah a tate in zong deng dia kisa, kap cihtaka kap uh ei ve. Nu aw, hong hilh lua ing, nu aw, a yang nang sangin ko Allah Pasian pen deih zaw ung ci. A nu hong deng uh, mipi in hong deng, deng lum ta zen uh hi. Ka gen nop pen en aw, vantung gam ut lo ngiat uh ahih ciang tua a biakna uh ah a thu up pen uh a sih khatin a sih leh zong phamawh a sa lo lawzen a, tua zah hahkat, hih danin kihahkat leh vantung gam kitung lawzen dih hi cih um uh ahi ve maw. A yang hih dan upna zong lampi man tawh a kibang. Na telsiam uh na? Lampi man tawh a kibang, a yang man lo hi se. Tua khit ciangin ah, a nihna i cin en leuleu leng, na hoih khat kisem leh vantung gam kitung lawzen dih cin, mi pawlkhatte na hoih bekbek sep a vantung gam a ngah dih a ki-um zong om uh ahi ve maw. Ngaihsun lecin, na hoih sep hanga vantung gam tun dih hileh Kawlte khawng nak tun lawzen un ci ei na ci uh na. Na hoih sem nak tam hi ven, Kawlte khawng, Kalate khawng. Tua Lamka lian banga i COVID-19 a om lai-in ah JP Selection kici saigol mahmah, Lamka a gol pen zong a hau pen hi mai inteh. Puantung silh khedap hileh, bombi hitaleh, hih pa i sai-a a kila vive hi mai ve. Tua pa bang maw, COVID lai-ah amah pen thu um mi zong hi lo. Kalate khat. Aman tua i mi sate hong it in, alu, dal, sathau i cihte, mehkanna dih cihte khawng a mawkna a tam veipi tak a mawkna a pia hi. Tua pen bang ngaihsun, na hoih kisem leh i sih khit ciah vantung gam kitung dih cih upna hi ve. Tua upna zong lampi man tawh a kibang hi ziau hi ve. Tua khit ciang pawlkhatte leuleu in ahih leh zong midik dih, kidik peuhmah leh kithuman leh vantung gam kitung lawzen dih cin, zu dawn lo, zong zatui zatang zang lo pah, za zong tep lo, kun za zong hai lo, na mawhna kici limlim bawl lo, dik a cih taka dik. A yang tua i dikna peuhmah in vantung gam hong tun zo hileh Jesu hong sih kul lo dih. Tua dan upna zong lampi man tawh a kibang hi ziau. Ahi hang a tawpna tak ciang hell hi veve. Tua khit ciangin a man tawh kibang, ei sungah zong hong om kha dih. Pawlpi ah nakpi takin kizang peuhmah leng kihanciam leh vantung gam kitung lel lo dih a, a ci pawl om ei. Pawlkhatte upa khawng, pawlkhatte sia khawng. Ei mite lamdang ka sak ngiat, sia bang zong nak ut lo liang vang yang maw na ci uh na. Pawlkhatte bang a sia a ut kei phial zong a tanaute pawlpi sungah tam pian hi cia a pal loh phamawh cih dan pian khawng hi lailai. Oi, hong kong na gen khak luah lung maisak uh. Nong sap kik loh dih bang lau phial ing ei. Thuman pen gen dih hi ziau. Sap kik, sap kik lohte tawh kisai lo. Ka gen nop ah en aw le. Pawlpi sungah sia in kipang, upa in kipang, ahih kei leh tua panmun kinei leh kitua ci leh vantung gam tung ziau dia i kingaihsut khak leh tua zong lampi man tawh a kibang hi lel hi. Tua khit ciangin pawlkhatte leuleu lah kituiphum leng vantung gam tung lo zen ning a ci om uh hi. Oi, hong en uh. Tuiphum hanga vantung gam tun ding leh Jesu singlamteh tungah a kikhai laitakin a ziat lam a tak lama pa kituiphum lo hi. Ahi hang tunin ka kiangah Paradis ah na om ding ci. Hih cin question kong dong dia, tui kiphum kei un a ci peuhmah lo ka hi aw. Bang hanga tui kiphum ding hiam i cih leh, Jesu in ka mawhna khempeuh hong maisak a, a sihna in ka mawhna khempeuh sihpih a, a kivuina in ka mawhna khempeuh phum mang khin a, a thawhkikna in tawntung nuntakna hong pia takpi cih i up khit ciangin kei Jesu a hi ta ing cih i pulakna tui bel i kiphum ding hi ve. I kiphum hamtang ding. Ahi a, khatvei Lamka camp bawl ung a, ka tua ka GS pa uh Reverend Kam Cin Khup tawh ko gel speaker a pang. Thu ka gengen leh mi nga bel pianthakna bel tel un, ahi hanga a pianthak ma uh a tui na kiphum kha uh hi tuak. Ka khan hong lut in a lawmpa ke, lawm nang gen uh, nang gen sin, nang gen sin. Bang hiam, bang thu hiam na buaina uh ka cih leh, sia, piangthak loin tui kiphum lem bang a ci tam? Hong cih leh ka lawmpan, kawt ding uh hi, ci lel. Piangthak lo tui kiphumte bang ci ding, kawt ding uh hi. A kawt hi lel mai. Nisim a i kisil tawh kibang hi ziau hi. Ka gen nopna, tui kiphumna in zong vantung gam hong it tun hi lo a, tung lo zen ding cih i kitelna takpi, i namkipna bek tham lo a teci i panna hi zaw hi. A siangin gen leng, I belong to Jesus, ka pawlpi mite hong telpih un i cihna zong hi pah hi. A tel lopi a, 10 vei 100 vei na kiphum phial zongin a maw, vantung gam tui kiphumna in hong tun zo ngiat lo. Tua ahih manin hihte khempeuh lampi man tawh a kibang hi lel hi. Tuate in vantung gam hong tun zo peuhmah lo a, na en o, hihte a tawpna pen sihna hi, ci ahih manin hell hi veve. Tua ahih leh vantung gam kei bangci tun zawh ding ka hiam cih pen kikum leuleu ni in. Mi khat in question hong dot pen tunin tel leng ka ut. Amah question hong dongpa pen tun Delhi ah om ta, kumpi za, a za zong gol pian ta, kumpi nasem khat hi. A neu tung panin zong midik ngiat amah, pianthak ut lua ahih cianga. Hih question hong dong ahi ve. Amah bel tun papi ta zong pawlpi ah upa zong hi. Khatvei Delhi ah camp thum vei ka va zatna ka camp ah a vekpi hong kihel, ahi hang hong piangthak zo lo. Ka kiang hong pai in, lawm, hong ci ngiat ahi ve, kei bel neu tung pan ka kikholhpih khat hi. Lawm, bang hang mihingte na hoih bawlte hong sang lo hiam? Mi a it takpi le a hong san ding hi. Bang hang ahi hong dong dihdih hiam ka cih leh maw, meno. Amah pen pianthak ut lo ngiat ahih ciangah a neu tung panah a nu zingsang sima biakinn a thungen zui in pai den. Sunday school zong limtakah kah in honor certificate kum a bei ciah a ngah to ngitnget. Sunday school hong man ciangin khangno la pawlah, khangno makai ah zong Sunday school, naupang Sunday school ah zong sang, sia a pang to den. Mission committee ah tua khit ciang tun bel upa hi ta. Gup ngah ut lua ka hih ciang ka neu tung panah za zong tep lo, kon za zong hai lo, khaini cihte khawng hai muam vet lo. Mi hoih ngiat, mi dik ngiat. Gup ngah ut lua ka hih cianga, a yang hih zah a Pasian gupkhiatna ngah ut liang ka neu tung pan tua zah a ka hahkatna bang hang hong sang lo hiam? Hong it takpi le hong san ding hi. Zong a san huai hing a ci nuam dan hi. A yang amah kiangah ka gen hong telsiam mahmah, lawm limtak tua ka thugen hong ngai dih. Nang i hanciamna Pasian in a ta na suah zawh nadia hong sang zo hi leh Jesu hong sih kul lo ding hi. Nang a peuhmah, kei a peuhmah Pasian in hong sang zo lo ahih manin a ta hong sih kul. Nang hong sang lo, kei hong sang lo a Pasian in a ta Jesu sang hi zaw hi. Tua a san pen en gumpa dingah i up zawh ciah tua Jesu hanga hong sang hi zaw ve aw. Ka cih leh, ka telsiam dan khat om ta ci. Pasian in maw nang hong sang zo hi lo ahi aw, a san zawh bel Jesu bek ahi aw a san zawh. Hi ci-in hong en leng. Pasian i dan koih leng, nang hih danin ki-en lecin maw, nang direct a hong et ciangin na mawhna khempeuh tawh mawh nei pa, mawh nei nu a hong muh det pen, i kal a Jesu hong din ciangah a hong et kik ciah ei hong mu loin singlamteh ah a ta a muh ciah a ta a lungdam in, tua a lungdamna pa nang na gumpa dingah na san ciah tua Jesu hangah Pasian in a ta ding hong sang zo hi pan ahi. Mi khat nal ka sak pen, hih te bang i ci ta? Mitdal i ci na? Aha. Mitman khawng ci ni, mitlim lang khawng ci leng hi mai maw? Mitlim lang maw? Pa khat in tua mitlim lang i a green i ci na? A duh a hing maw? A eng, pa khat in mitlim lang a eng, hong en uh. Hoih lua e. En aw, mitlim lang pa khat in a eng bun in, a but khit ciangah a etna khempeuh a eng ahih ciangah, "You are not green, but I green you." No pen hing kei uh teh, eng kei uh teh, a yang kong et ciah eng uh teh. A mitlim lang hangah a etna khempeuh a kikhel ahi ve maw? Tua pen Pasian in nang direct a hong et ciangin hong san zawh nading khat zong om lo. A yang a ta Jesu hong kumsuk a singlamteh tung pana Pasian in hong et kik ciah a ta Jesu hangah midik a hong sang zo hi zaw ve aw. Tua Jesu a um mi khempeuhte in Jesu hang Pasian gupna a kingah i telsiam un ah. Hih ci-in kong ci lai dih, a theology ah pawlkhatte in kei Jesu in hong ngaidam hi, hong maisak hi ci. Jesu in hong maisak hi lo, Jesu hang Pasian in hong maisak. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua zong i tel kul. Oh, Jesu, nang om lo hi peuhmah lecin ken gup a ngah zo dih hi kiuhkeuh keng. Jesu, nang hang Pasian mel a mu thei, tawntung nuntakna a ngah thei, ka lungdam i cihcih dih. Tua ahih ciangah en aw, hih ci-in kong ci dih. Bang hang Pasian ta kisuak zo lo? Nambat khatna, i Pasian pen siangtho lo ngiat. Na ci uh na. Zanin Pasian siangthona bangzah vei kigen kik kong ci? Thum vei. Siangtho, siangtho, siangtho. Thum vei a kigen kik, a kigen kik, a kigen kik bang hang kong ci? Amah pen, ha? Perfect. Hoih kim hi ngiat hi. Ei pawl bel min khawng i kiphuah ciah hoih kim i cihte hang kihoih kim khol lo hi. Na ci uh na. A yang i phuah ngam lo, hoih bukim bel kiphuah ngam sam lo hi ei maw. Hoih kim ciang bel kiphuah ngam in, hoih bukim cih bel kiphuah ngam ngiat hi. Na ci uh na. Ka gennopna Pasian pen siangtho, siangtho, siangtho ci-a a kigen kik pen amah hoih bukim ngiat, perfect. Ahih manin Pasian in mihing khat, en aw, nang danin kituat inla, ka kiang nong tun zawh nadin ka ta na suah uh leh kei siangtho bangin siangtho in. Mangpau ei ci-a ki-at, "Be ye holy as I am holy." Kei siangtho zahin siangtho in ci ngeu ta ngeu. Matthai a lian 5 a neu 48 bangah, na Pa uh vana om a hoih kim sipsip bangin note zong hong hoih kim sipsip un ci. Sipsip cih khawng zang ci ciat uh. Siangthona loin kuamah in Pa mel mu lo hi ci lai ve aw maw. Tua siangthona gen pen hoih bukimna loin kuamah in Pa kiang ngah lo. Tua ahih leh bel i hoih bukim zawh nading khat zong om ngiat lo hi mai ve maw. Tua ahih ciangah nambat khatna a kifail. Pasian ta suah zawh nading a requirement khatna perfect ding. Nambat nihna ah mawhna a kici limlim na nuntakna sungah muh a om kiuhkeuh lo ding. Nambat khatna pen perfect ding, nambat nihna pen mawhna gen bang lo limlim ding. Mawhna neih loh mah lakah ei pen i suahpih mawhna tawh, i ngaihsutna mawhna tawh, i gamtat mawhna tawh. Lai Siangtho in bang ci, na hoihna pen uh zong puan senin pen tawh a kibang ci lai ve aw maw. Zo Lai Siangtho hih bang ciang khol lo, beel puan sia tawh kibang ci. Beel puan bel tua zah in kiuai kei na ci uh na. Ci khang a kising in beel puan tua zah in nin lo hi ei. A eng Lai Siangtho na hoihna pen uh puan nin a cih pen maw. Numeite in tel nuteh khasima hong pha om hi lo hia na ci uh na. Khasima a hong pha khat pen tua na zat khitsa, a man khinsa pen mai kha din hong koih dihdih ni ngei ci koih lo limlim din ei. Nih vei zang na om uh na. Om peuhmah lo, khamtung gam khawngah a kidawm zo lo ten a lak khiak cia paih ziau, ui khawngin hong tuah in khualai khawng ta, a ui zong ki uh hi lai. Ka gen nawk, na hoihna pen uh zong Pasian muhna tua tawh a kibang ci ta zen ve. Tua hi leh hong sang zo lo ngiat cihna hi ve maw. Bek tham loin na mawhna thaman uh nong piak kim ding uh hi ci. Limtak hong ngai uh hih pen maw, a kisam lua mahmah tua kong gen dek. I mawhna thaman i Pasian a lungkim dongah i piak kul. Tua hi leh hong en uh leh hiah, kisiangtho, ki-perfect zo lo, mawhna tawh a kidim, a thaman zong pia dek leng zong maw, na pa uh dawimangpa hi, gulsuan hi uh teh, ka thangpaihna a thuak dih lel a, a suak hi uh teh, dawimangpa na pa uh hi, hong cihcih pen i mawhna thaman i pia dek phial zongin hong sang zo lo. Ahih leh en aw, mihing khat pen Pasian ta i suah zawh nading khat zong a om kiuhkeuh loh lai-a, tua Pasian in a lampi ding hong gelsak hi zaw ei. Amen. Tua lampi hong gelsak hi. Lai Siangtho simkhawm tek ni aw. I vekpi in sim ni le. Khat, nih, thum. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh loin hih tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong langsak hi. En aw, a man a kong koih pen na en kha un a. Gup i ngah nadingah ei lampangah i sep ding khat zong om lo a, tua tengteng a sem zo ding Pasian in a ta amah lampang hong piak hi zaw hi. Khatvei a video na en kik lai un en aw, hih pen Pasian in ah siangtho zo ngiat lo, mawhna tawh kidim hi ci-a, a thaman i piak dek hang a pia zo ding a qualified, a kining, a kicing om lo ahih manin, tua khempeuh a ta aman a kicing nei ahih manin amah lampangin gumpa ding hong pai hi zaw hi. Ken gupna pianthakna ka zon lai-a hih ciang na zong kha ka hi ve. Ka mawhna khempeuh ngaihsunsun in, ngaihsunsun in, Topa, ka mawhna khempeuh tawh na mai-ah kong pai hi, hong maisak in ci-in, hong maisak ziau ding ka sak leh, kei hanciamna, kei thungetna khawng peuhmah hong sang zo lo a, aman a san zawh a ta a hong piak pen ken ka san zawh ciangah gup a ngah hi zaw ka hi ve. Jesu i san zawh ding thupi hi. Pasian in a ta Jesu hang bek a hong sang. Tua pen i telsiam nading tangthu ka gen theih zel khat kong gen ding a. Mangpau in zong ki-at hi leh ei pau in ken i telsiam nading kong bawl hi. Mungpu, Ginpu, Lianpu a kici a thum uh gamvak un thau khat ta pua uh hi vo. Thau khat ta pua in gam hong pai, hong pai, hong pai ciang un ah, Lianpu in gamsa khat mu pakin a lawmte kiangah, "Tua tengah gamsa khat mu ing ei," ci. Ngim vengveng in, "Tax!" ci hong kap le hong kap puk. "Wow, gamsa khat kiman," ci-in lawp mahmah a va tai uh, a mun a tun uh leh, a et uh leh bawng a na hi lai zang. A bawng pen kua hiam cih limtak hong et uh leh hausapa bawng hi lailai. A kheuhuai tak hi hausapa. Lawmte, ken ka tup hi lo, khutkhial hi ta. Hausapa kiangah zong mawhmai thu no zong nong ngetpih ding uh. A khutkhial hi ta mai ing ei ci-in hausapa kiangah va pai. Hausapa aw, gam ka vak uh leh bawng, na bawng pen gamsa sa pak ka hih ciangah telkhial. Kaplum kha hong maisak in maw, mawhmaina thu hong ngen ing ei a cih leh hausapa in, "Hong en photphot lem ngai ve maw," ci. Hong en in a tawpah hausapa in a kawng khawng sun gawp in, a san pen hi lailai. Lianpu, a cilak nading ka ci ahi ve. Na telkhelh maw, telkhelh loh cih kei buaina hi lo, maisak no leh teng khat a tuam nading puan tawh niangtui mawhmaisakna nong khai kul ding. Teng khat kici peuhmah Lianpu neih zawh ding lo, a niangtui man ding zong a buai, amah pen zong a genthei mahmah khat hi. Hausapa, ken hih teng koi a la peuhmah ding, niangtui man zong nei lo, puan lel zong a nei lo, teng khat na cih lawmlawm nong maisak ding a, a khutkhial ding mah ing. Nang khutkhial mah hi, maisak no leh teng khat puan tawh niangtui kong cih teng hong tawi lel lecin hong maisak ding. Hausapa lah heh in pai. A ciah ciangah a tawpna ah, a inn sungah lut in hausapa pen a sung lamah a kot kam in a konga Lianpu kap. A kah ciangah hausanu hong pai in, "Bang thu hiam Lianpu na kah dihdih?" A vai khempeuh hong gen ciah hausanu in, "Lunghimawh vet kei aw, ken ka pau kiang hong gensak lel ning ei," ci. Kong hong kiu. Hausapa inn sungah a lawmnu in, "Lawm, Lianpu in kong a kap ve aw," ci leh, "Kap lel mah lo dia, i bawng thahsak hi ven. Zong maisak lel ding ka ci ve, maisak a uh leh teng khat puan dum tawh, puan tawh niangtui hong khai leh a maisak ding lel ing." Cih ciangah hausanu in, "Lianpu in mi genthei khat, mi zawng mahmah khat in tua teng koi a la ding, maisak lel o. Nang gen ding om kei ve aw, maisak mah ning e, tua teng hong tawi leh. A cih ciangah hausanu na tawptawp a, ai leh, lawm, Lianpu in teng khat nei dingin na um limlim na, a cih leh hausapan um keng e ci lai a, aman zong um lo hi lai. Teng khat nei cih thadah a puan zong nei keng, teh niangtui man ding zong nei dingin um keng ci. Ai leh hausanu in a nei dingin na up loh, maisak le lo, a cih ciang hausapan teng khat puan tawh niangtui ci leuleu. A nei dia um lo, a eng tua teng a tawi ding hi ziau. A tawpna hausanu in a ngaihdan, a geldan khat hi ciang hong khensat in idea. A lawmpa kiang, tua hi leh Lianpu tawh i kimaisak ni ding zing ciang hi ven maw, nai khat. Aman la teng khat a neih loh ding nang zong um lo. Tua hi ciangin kei Lianpu te va pai mai ning in, ei teng khat tawi mai ning, Lianpu va pia ning ei, zing ciang hong tawi ding. Lem na sa na, a cih leh hausapan, i bawng hong thahsak in a maisak ni ding, en teng khat pia lailai ding. Koi a nong sin peuhmah hia? Hausanu in piak mai kul ei, aman nei lo hi. A hun lah a nai in sam hi ta, va pia mai ning, a cih leh a tawp a hausapa in, na cih leh va pia le lo. A teng khat hong tawi in, numeite pen pil le luai cia, ka puan zong tam lel, puan khat zong tawi ing ei, a niangtui man ding 1000 tawh. A vek a a ngah hi ziau le. Lianpu pen inn sungah zong ihmu thei ngiat lo a, na pai tawh pen i kong hong kiu. Hong gin cia Lianpu in, hai, cia vaih leh hausapi, hausanu tua teng a na ding. Hausanu in, zing ciang hong tawi ding hi aw teng khat. Na puan ding tawh, na niangtui man ding, bye bye. Zing ciang nai khat hong hi ta. Hausapa innkuante na tu, Lianpu a te zong hong pai, hausapa hong ding in, ka bawng hong thahsakpa maisak nading teng khat puan tawh niangtui ka cih nong tawi un a. A cih ciang Lianpu thusapa hong ding in, i, na bawng hong thahsak mah ung, khut khial hi ta ka hih ciang ua. Maisak nading na cih teng khat hong tawi ung ei, hausapu hi dih aw. A kim mah hiam hong simsak o. A luangtuam nading puan zong hong tawi ung ei maw. Mawh maisakna niangtui hong dawnsak o. Niangtui hong dawn cia hausapa in, khum cihtakin khum ei. Hih bel maisak loh a phamawh hi ta. Tuni a panin ah hih vai peuhmah kuamah in gen kik kei uh, Lianpu maisak zo ta ing. Ka maisak nading nong tawi ding ka cih khempeuh a vekpi hong tawi manin ka maisak hi ci. A kima omte peuhmah in hausapa nak siam zawh ta kei, lungdam huai ei ci. Lianpu bang a ci om limlim tam ngaihsun. Hih hausapa a hai pian a maw leh. A bawng kithahsak in a maisak nading hong maisak in kei sa lawp zaw lai. Lianpu a dei a sep ding dang om loin hausapa aw lungdam ing ci a kawi pen hoih hi mai. En aw, i gupkhiatna tua tawh kibang. Na siangtho dih uh a cih pen i siangtho loh zawh loh ding a telsa. Mawhna na nei kei dih uh a cih pen mawhna tawh suak i hih hong telsa. A thaman na pia dih uh a cih pen zong i piak zawh loh ding a telsa hi ve aw. A hiang tua teng nong tawi le hong maisak ding ci ahih cianga, tua laitaka a gumpa ding nei lo i hih laitaka Jesu Pasian ta in, Pa, amaute adingin kei va kuan ning ei. Na siangtho dih uh na cih kei siangtho lo zen ing. Mawhna nei kei un na cih ken mawhna nei keng. A thaman khempeuh ken pia zo lo ning a cih ciang a pa in tua na cih leh va pai ve maw bawi ci-in a ta Jesu i sih kitanga hong pai a, singlamteh hong sih ciangin na siangtho dih a cih pen Jesu siangthona hanga Pasian a siangtho a hong sang hi ta ei. Amen. Mawhna na nei kei dih a cih pen Jesu in mawhna khat zong nei lo hi. Amen. En aw, Jesu Gethsemane huanah a mat uh a paninah a sih dongah a mawhna ding a zon uh le khat zong mu lo. I mawhna thaman pia dingin qualify takpi ei. A thaman khempeuh a sih dongin hong piaksak a, tua Jesu hanga Pasian gupna a kingah ahih manin Topa minthang ta hen. Jesu nang hang gup a ngah hi ing cin a namkipna in i khut veng ciat ni maw. I teng peuhmah ei piak zawh kiuhkeuh loh Jesu in a vekpi in hong piaksak takpi. Tua hanginah ka dang a tak ci khua den ciah i gen dinga, na siangtho dih a cih pen Jesu siangtho lo ngiat ahih manin eite siangthona pen hong simsak lo, a ta siangthona ei adingin hong simsak. Mawhna na nei kei dih a cih pen Jesu in i mawhna khempeuh hong maisak, a thaman piak ding khempeuh aman hong piaksak khin ta ahih manin Jesu in ka zo ta hi hong cihsak ahih man Topa minthang ta hen. Lungdam hang ei. Minute 5 bel. Sat khin ta lian ei. Eng pai bale. A pualam a omte zong pai ni ei maw, i hun pen. Pai pai le laih ciang ai nai. Tua ahih manin ah pan kik leuleu leng ut hi ciangin, pualamate zong hong sam uh le. Zun bel thak hin lo zen ni ei. Coffee dawnten phamawh lo hong tawi lel vua, na tutna mun a dawn ziauziau vua. Tua pen i thu ngaih di pen hong dal vet lo ei ciam aw coffee in. Coffee dawn leu cin na ihmut uh zong suak kei zaw lai in um mai veng aw. Kei bang zan ciang coffee hoih dawn leng ihmut hamsa sa. Zan ciang bang a dawn ut lo. Ci ka gen le ka lawmte khat in ken ka dawn loh ciang ihmut thei lo ci se. Kibang kei tak hang ei maw ci. Aman a ken ka dawn ciang ihmut thei lo, aman a dawn kei le ihmut thei lo cih khawng om kawikawi in e. Pawlkhat hong lut kim nai lian lo om ang eng kingak zo kei mai ni ci ni ei maw. Tua ahih ciangin ah Jesu in gupna i ngah nadingah a kisam khempeuh hong siksak, hong sepsak zong hong zawhsak khin, tua pen Jesu i up zawh ding kisam hi. Dentak ciangin nai khat i kipat kik ciangin tua Jesu upna pen in gup hong ngahsak takpi mah hiam cih i tel kik nading zong a lai ngekngek tawh at in ah kikum lai ding. Jesu in na mawhna ka mawhna khempeuh hong piak lai, a piaksak laitakin ahi Gethsemane huanah a thungetna bang ken ka ngaihsut ciangin baih lo ding. Zing ciangah si ding hi ci amah kitel sitset. A nungzuite 12te tawh tua Gethsemane huanah va pai in, a nungzuite Peter-te, John-te, James-te kiangah no hih tengah thu hong na ngetsak un ci-in amah pen suang tawh a kiden phakna tan a va pai in a Pa kiangah thu ngen in, en o, na khat thum vei a Pa kiangah a nget om hi ei na ci uh na. Pa, ahi theih leh hih hai tawh hong kipelsak in. A iang kei thu hi lo, nang thu hi. Aman zong a thuak ding hamsa sa ei maw na ci uh na. Baih vet lo. Tua en o Gethsemane huanah a thuak nget laitak bangin ah gim lua ngiat, tawl lua ngiat ahih manin ama tha bek tawh zong pang zo loin vantung mite hong kumsukin tha va pia uh ci ta zen ve uh. Gup i ngah nadingah maw, a thaman a pia Jesu bek zong hi lo a, Pasian in a lungsim khempeuh a ta a it penpen hong pia, Jesu a pumpi tawh hong kipia, vantung mite na tawm hong kigolhin hong pang kha tek uh ahih manin vantung mite i nasepna thaman tunin eite in gupna a ngah hi hang ei maw. A thupi mahmah. Tua khit ciang khatvei ngen kik leuleu, Pa, ahi theih leh hih hai tawh hong kipelsak in maw. A thum veina a thu a nget. Pa, ahi theih leh hih hai tawh hong kipelsak takpi in. Hamsa sa peuhmah. Tua laitakin ken ka ngaihsutna i cih khat om. A pa in, hih mah ei maw bawi, hih hai tawh hong kipelsak limlim ning ei cin, na kipelsak hi peuhmah leh eite in gumpa a nei lo ding hi ta zen hi. Pasian mittui a luanna, a sisan a luan a banna baih vet lo. Tua khit ciang hih Passion of Christ a pan a kong lak a Jesu hi peuhmah lo ahi. Hih pa pen melset zah dongah Jesu i thuakna a lim a cin kik pen khatvei video ah interview a na ngai khai veng aw, Mel Gibson kici. Bang hang nang Jesu lim tua zah a melsia a singlamteh kikhai in hih zah donga Jesu thuak bang lian a tua dan nong cin kik hiam ci a dot uh, I fell in love with him. Ken Jesu a it hi mai ing a ci ve man. I fell in love with him. Ahih leh nang i thuakna tawh Jesu i thuakna tehkak hi leng a kibang zo dia ci a dot uh leh, Jesu i thuakna a seh sawm suah seh khat zong ken hong lakkhia zo lo lai hing ci ta zen ve. Hih tengah en aw, puan khat tengsak uh ei ve maw? Ai a taktakin Jesu in puan khat zong a teng ngiat lo. Baih tuak lo. Tua ahih manin Jesu i thuakna tuni-in ah ngaihsun kik leng thuak takpi, thuak takpi. Zep a cih a zep uh. Tua ahih manin ah a singlamteh a puak laitakin tampi vei mah pua zo loin lampi a puk a, kei bangin a singlamteh pen giksa luai tam ka cih ciang, a singlamteh pen Jesu in maw, kisat keh masa lo a, zong kivo masa lo hi leh pua zo lo zen ding. A pa pen nasem carpenter mistri ahi ve. A pa nasep zong a huh den ahi ve maw Jesu. A tha zong hoih kha di ahi. Zong hat lel in ci ahi. Singlamteh tungah mi a thah peuhmah uh a singlamteh amau a kipuak uh ci ahi ve. Kei bang hong that dih uh le kei ka kipuak kul. Siapa ahi le zong siapa a kipuak kul. Midangte khempeuh in a singlamteh uh kipuak zo hi. Ang Jesu in a singlamteh pua zo lo hi. Bang hang? A sat dih zah kisat khin, a vuak dih zah kivok khin, si le nai tawh dim khin ahih ciangah bang hang pua zo mah dih? Ang kei bangin maw i ciang ngaihsun. A singlamteh gik a sak hang a pua zo lo hi dia um lo ing a, nang le kei mawhna hang a puk hi zaw a cih kei. Na mawhna gik lua hi ven, ka mawhna gik lua hi ven. A puak laitakin lampi ah tampi vei mahmah puk ahih cianga Simeon kici Kurini khua panin ah hih pa pen khualzin khat man ziau in a singlamteh puakpih in cin. Aman zong puakpih in Calvary mual tua a tun khit ciangin aman zong ciah in tai ziau. Ka ngaihsut ciangin hih pa in Rom galkapte a kihtak man bekah a puak hi dih ahi ve maw? Jesu a it a hehpih manah a puak hi peuhmah lo dih. Ka ngaihsut ciang kei tua laitakah om leng ka nak puakpih ut zen e. Hih la ka lungsim ah hong suak khat om pahpah. A Tedim la in om tam bel thei keng. Ko lamah la ka sak theih zel. Jesu bek in cross pua ding hiam, midangte awl ding hiam? Mi kim a dingin cross om tek, kei dingin zong cross om. Jesu bek singlamteh puasakin en pua lo ding tam? Aman a singlamteh hong puaksak a, tua singlamteh tungah na mawhna khempeuh hong thuaksak khit zo hanga i mawhnate hong kimaisak ahih manin a singlamteh gik a sak hanga a puk hi lo a, nang mawhna hanga a puk hi zaw hi. Tua ahih manin amah bek puasak ding mah na hi tam? Jesu upna tawh tunin singlamteh ken zong ka pua ding hi, na ci ngam ding hiam cih hi zaw mate. Tua ahih manin singlamteh tamveipi a puak lai-in a puk laitakin a kilhna tua a sik ngiatte zong en lecin hih tengah sik kilh i cina. Hih sikte zong maw, a poisonous, a na phadiak a nam om ahi. Sik limlim zong a vekah a natdan kibang lo hi ei. A na phadiak om se. Tuate pen a bawl uh in tua a khut tawh hong vut ding un, a mong lamah hong khenkip lai ding un, na a cih takah na, a na phadiakte a kizang hi citciat. Tua khit ciangin ah singlamteh bek tham loin, en o, Jesu singlamteh ah a kikhai laitakin a taklam a khat, a veilam a khat, hih a mante en leucin a kibat lohna bang na mu Jesu tawh? Nambat khatna, Jesu in ling lukhu khu. Hih maw, a lingte a gen uh leh hihte mah hi dia a up uh hi. Tua Jesu in a lu a ling lukhu a khuksak uh, hihte lian mah ahi tam ci uh hi ve. En lecin sau a cih tak a sau hi ven. Tua a lu a hong khuksak ding un, a lu a a lut lote ciang tawh sing tawh hong dawn lut lai ding uh, a nat didan. A taklam a pan ling lukhu khu lo, a veilam a pan zong khu lo. A Jesu bekin khu. Laphuaktu in lingin lukhu kibawl ngei limlim a hiam? Kumpite in a khuk uh pen kumpi lukhu khu a, ahi hang leitung le vantung a kumpipa in nang le kei hong it manin ling lukhu khu ta zen ve. Ang tunin ngaihsun leng ama ling lukhu khu khang en lal lukhu mang lukhu a khu zo hi hang, Topa minthang ta hen. Bek tham loin en lecin hih a taklam a pa tawh a veilam a pa tawh Jesu en kak lecin Jesu pen liamna pawn tawh dim khin a, nawla tegel liamna pawn, liamna ma khat zong om lo. Tua hi ve singlamteh hong gen ning ei. Midang limlim singlamteh tungah a kilh uh a khai ding uh ciangin sat masak phal ngiat lo. A singlamteh puasak ziau ding un, direct ah a khut tawh a khe tawh vut ziau ding un, tua ci a khai ding un. Nipi khat sung, 7 days, kal khat sung khawng nungta zo ci, tuate a thah nading ngiat tua singlamteh a kizang ci. Jesu pen singlamteh tungah a kilh ding veve uh ahih leh zong a sat loh ding uh hi ve. A rules tak kizui hi leh. Ahi hang Jesu tungah rules kici dan a kici limlim khat zong kizang ngiat lo, tua zah kisimmawh hi. Eni tuni nang mimawh khat, mikhial khat, America gam khawng bangah right kinei in cin, na right tawh mi in hong nopneh thei lo ahi ve. Ahi hang Jesu pen a right cih limlim a kizang thei ngiat lo, tua zah a kisimmawh hi ta zen ei. Singlamteh no, a dangte a kilh ciang, Jesu singlamteh a sih ma-in ah mi 30,000 bang singlamteh tungah kithat zo ta ci. Jesu sih khit nungin zong mi 30,000, 40,000 ta bang singlamteh a kithat khin hi. Ahi singlamteh ah mi a thah peuhmah uh zong zep masak, san masak, vuak masak phal lo. Direct a pai ding uh, a khut a khete kilh ding uh. Tua ahih ciangah singlamteh kikhai ciangah ni 7 sung, kal khat sung khawng nungta uh ahih ciangah maw, zan ciangin gamsa khawng a singlamteh a va kahto dingin a khabe khawng va keikhia ding, a muk khawng, a nak khawng kei ding, a mitte va akte khawng hong tu ding, na ci kiko den uh. Zan ciang bangah nai na lo zen ei ci a kah ciang uh a, Jerusalem ah kizaban ahih ciang nupite ihmu ngam pakpak lo, mi na sa a kap a zak uh ciang a dip uh hawm ahih ciangah tua a na thuak nopna dia tuikha i ci na, tuikha pen sum thalawh a pawlkhatte va tulhsak uh ve, tua tulh ciang tua pen painkiller, a na a phawk lohna duhna hi leltak ei. Tua hong dawn ciang a na a khempeuh phawk lo ahih ciang tua pen ah kiko loin tua ciang numeite, nupite khawng ihmu. Ahi hang Jesu pen tua tuikha a dawnsak dek uh leh khat zong dawn lo, val lo. Bang hang hiam i cih leh hong it luat man a, a na a gum gawtang mah a hong thuaksak Jesu na hih man Topa minthang ta hen. A natna khempeuh lakah zong a na. En ve, Sam kong genna ah, kong simna ah, a lei zong a dang tawng a keu khin hi. Dehydration. Singlamteh tua zah a kizang. Guaktang hi lailai. Na peuhmah ei. Tua ahih manin tua zah dongah hong thuaksakpa tuni-in na ut dandanin nuntaksan lel kei la Jesu, tuni-in nong gupna ka tel hi. Ken zong ka nuntakna nang kong nuntakpih ngiat ding, a ci thei tek dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit ciang dena kong gen en aw. Sam 22na kong simna, ka puante hong suahsak uh a, ka puan ak a dingin lai-ai a san uh hi. A puan khempeuh a vekpi a suahsak uh. Kua in ngah ding hiam ci-in lai-ai san lailai uh ve. A ngah kha penpen zong a kamsia cih hi lailai tel. Kei ka ngaihsut ciang, ciang ngaihsun, Jesu puan ngah kha pen kamsia kisa zen uh. Tel takpi le uh kum 12 a si a luang den khat in a puan mong a khoih leh zong a tawntung a dam hi ven na ci uh na. A puan mong neuno khat a lawn khak in zong a sipai khempeuh damsak zo ahih leh amah upna in tawntung nuntakna hong ngahsak lo zo lo zen hi ci kei ve ken. Uphuai lua hi. Tua manin Jesu kong um zo hi. Mi in bel guaktangin hong koih mah uh. Ahi hang na guaktangna khempeuh ken upna tun tuni-in hong liah ding hi ing. Topa kong it hi. I love you, Jesus. Ken kong it hi. Ken Jesu lungsim takpi tawh a it thei hamtang dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Jesu it huai hong sa lua ing. Mel Gibson bangin, "I fell in love with Jesus." Ken Jesu a ngaizawng hi mai ing ei a ci top mai ve amah bangin maw. Jesu sang it huai zaw om kei ei lawmte. Jesu sang deih huai zaw om kei ei. Amah it huai pen, amah deih huai pen, amah lunggulh huai pen mah hi tuni-in. Jesu aw, nang kong kisam, kong lunggulh hi, kong it hi, ci ngaungau leng tua ah Pasian lungdamna taktak a kikhoih kha hi zaw ei maw. Tua ahih manin Jesu nong itna ken zong tuni-in hong it lua ing ci thei ni. En aw, hih ci-in ngaihsun pak leng, nang pen mawhna tawh, khelhna tawh, mawhna tawh a dim den na hi a. Pasian in nang hong it mahmah hang nang a mawhna om pen hanga a ta dinga hong sang thei ngiat lo. Tua a ta ding hong san theih loh ngiatna pen na mawhna hong puaksak dingin a ta Jesu hong pia ta zen hi vaw. Hih simkhawm tek ni aw, i vekin khat, nih, thum. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciatah i pi khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate amah Jesu tungah a suan hi. En aw, dena kong gen, ken gupna ka zon laitakin hih pen kong bawl dan tua pen a atza siangin a man kei cih thu hi. A singlamteh tungah a king a kha lian dek ka bawl ei maw, hong telsiam un aw. Gupna, hotdamna, pianthakna ka zon laitakin ka mawhna ding khempeuh ngaihsunsunin a tawpna Topa ka mawhna hong puaksak in, hong maisak in ci-a thu na ngen ka hi ve maw. Ahi hang Lai Siangtho gen dan tua dan hi loin, ken mawhmaina thu ka nget ma limlim a Pasian in ka mawhna khempeuh hong laksak a, a ta Jesu na puasak zo khin ta. Tua Topa, ka mawhna khempeuh na ta Jesu puasak a, na ta in tua zong ka mawhna sihpih a, han sungah vui mang khin a, nuntak tawntungna ka ngah nading thokik takpi ahih manin tua Jesu ka up dinga nong piak ka um zo ngiat ta hi ci ka hih manin tua Jesu ka upna hang Topa in a ta ding hong sang hi. Amen. Tua Jesu a um zo ngiat ding mimal kim Topa in thupha hong pia hen. En aw, tua Jesu i upna hang hi cincin hi. Pasian in na mawhna khempeuh Jesu tungah suan khin ta. Tua Jesu in na mawhna hong puaksak takpi ahih manin hi cin kong ci dinga, na mawhna bangbang Pasian in Jesu na suan hiam i cih leh, nambat khatna ah Adam pan na mawhna zong suan a, tua Jesu in sihpih in hanah vui mang khin ta hi. Tua khit ciang lungsim le ngaihsutna na mawhna khempeuh Pasian in Jesu na suan a, tua zong Jesu in sihpih in hanah vui mang khin ta hi. Na gamtat zia limlim a na mawhna khempeuh zong Pasian in Jesu na puasak a, tua Jesu in singlamteh tungah sihpih in hanah na vui mang khin ta, tua ahih manin ka zo ta hi, ang ci. Aman zo khin ta, nang na zawh kei lai le bel a um khial hi ta mai cihna hi mai. Mi nong zawhsak khin le tua pen i san dih hi ziau ve aw na ci uh na. Aman zo khin ta ahih manin a zopa. Tua ahih ciangin Lai Siangtho ah en aw, Jesu pen maw, Pasian tuuno leitung mawhna puamangpa kici ngiat ve aw. Leitung mawhna Adam pan mi a nanung pen tan dongah leitung mawhna khempeuh Adam panin kei dongin, Asia ahi zongin ah, Kawlgam ahi zongin, Europe ahi zongin, America ahi zongin, leitung bup mawhna khempeuh Pasian in tua ni-a Jesu a na suansak hi. Pawlkhatte in kei Jesu singlamteh a sih laitakin kei suak nai lo hing, bangci-in ka mawhna pua thei ding hiam na cih leh hi ci-in kong gen ding aw. I mawhna, leitung mawhna khempeuh maw, Jesu in hong thuaksak lai-ah Pasian in hong maisak pen once in for all. Khatvei a dingin a vekpi-ah, hi ci-in kong gen ding. Thuciam Lui hun sunga te mawhna a maisak ni tawh, Thuciam Thak sunga mihing a suak lai ding khempeuhte i mawhna a maisak ni kibang lian hi. Hi ci-in kong gen ding, na ngai uh. Thuciam Lui hun sunga te pen bawngte sisante, tuunote i sisante tawh Pasian mai-ah mawhmaina thungenin biakpiakna a neih ciangun, tua bawngte, tuunote sisan, tua mei-a kihal pen Pasian in a muh ciangin a mawhna uh maisak hi ci loin a mawhna uh khuhsak ci ziau hi. A English a en le uh cin cover ci. Hi ci-in kei hong en pak dih uh a leh, hih pen hong cover ning ei. A om lai dia? Om lai ei maw? A cover in hih pen hanga a kimu lo hi lel ahi ve maw? Om lo zen ahi ve. I telsiam un ah. Tua ahih manin Israel-te Thuciam Lui-a te tuunote sisan khawng tawh Pasian biakpiakna hong neih ciang a kum khat mawhna uh Pasian in a dawk lo bek dinga khuh selsak. Om lai ahi ve. Ahi hang, en aw. Ahi hang bang hun lian a maisak hiam i cih leh, mihingte mawhna khempeuh Pasian in a ta Jesu na suan i cih pen singlamteh tungah a kikhai laitakin Thuciam Lui-a mawhna a selsakte khempeuh zong hong la, tua ni-a Jesu a na puasak dan ahi ve. I telsiam un ah. Ahih leh kei tua ni-a suak nai lo, bangci-in ka mawhna pua diam na cih leh, advance in Pasian in na puasak khin ta. Amen. Prepaid. Advance a na pia khin dian dan ahi. A suak lai dingte mawhna khempeuh zong khatvei a si in mi khempeuh mawhna hong puaksak khin ta ahih manin, hong puak kikkik lo lel dinga khatvei a puak in mi khempeuh mawhna khempeuh Pasian mai na puak khinsak zo ahih tak manin na mawhna hong kimaisak khin ta hi. Amen. Tua pen i telsiam ding kisam hi. Hih ka gen theih zel khat kong gen ding a, dentak ciang zong a kisap lo zong kong gen ding ka ci a, ing tun hong gen ning. Mun ka paina na zong ka gen kha hi, Topa in hong zatsak ngiat ahih manin ka lawm ahi. Sansuma Basumatary a kici, Assam a Bodote ahi a. Amah tu laitakin Wales gamah, tu laitakin England ah om. Wales gamah Pasian nasem missionary a lawmnu tawh pai un, ta zong nih nei ta hi tun. India sang kah khawm kha ka hi ve tua pa tawh. Kum 7 bang sang kah khawm. Ni khat ama khan sungah thesis a tak a om laitak unah i ci hong gen lawm. Ka life story, ka tangthu hong gen dih ning aw ci. Hong gen ve lawm ka cih leh hong gen a tangthu. Tua ni a pan ei, hih peuhmah bel Pasian in kei hong piak hi. Gen ning ei maw lawm ci a, amah kiangah permission ka nget ngiat. Hong gen in kei a beisa hunte ah gilo a cih tak a gilo. Mi nga bang ka thah khit hi, a nuntakna ka lak. Pawlkhatte ka thah ciang temtaw hi teng a dawt in a si hi teng a hong pawtkhia ci. Tua teng khawng ka khut khawng ka sil ci. Tua tawh an ne ziau ci. Amah pen thau tawi nam underground ah Assam ah Bodo namte a suahtak nading uh a, a fighter khat ahi. Tua hi leh numei kum 17, kum 18 mi ding khawng a nuten a phal in a phal kei phial zongin nupa mawhna zong ka bawlpih, a gen peuhmah uh leh ka thah ding ci. Thum le li tua dan a ka bawl hi. Gilo peuhmah. Mi khempeuh in zong hong kihta uh. Ka min lel a gen ciang uh zong mi in a kihtak pah uh. Ahih leh ni khat ka naupa pen zong lai a pil mahmah hi in, kumpi na sem in India ah, ko lam dan hi leh SDO i cih, sub district ah maw, officer khat ka gam uah ko district ah hong kiposting in, aman a suai thu leh a min at peuhmah leh ko thau tawi pawl underground te in India sum ah tengza ka zat theih ding om. Tua na suai thu in ka cih ciang, I am a Christian. Kei Pasian ta ka hi, piangthak ka hi. Hih a man lo bang hang hong atsak dek na hiam? Ka si phial zongin at kei ning. Jesu pen ka nuntakpih ding a ka zot khit tak hin zong ka sih, a kisap leh zong ka sihpih ding hi. Cia pang ahih ciangah atsak zo vet lo, a suai thu sak zo lo. A tawpna ka president pa un thau neu khat pistol hong pia in, na sanggampa a suai na thuhsak ding, a sum nong lakkhiak ding. Na sanggampa tua zah na na thu zawh kei leh na thah ziau ding. Ka sam na nek, na kiciamna na theina, ka innkuanpihte ka mai-ah ka melma a din leh zong ka that ding hi, na ci a na kiciam khit hi. Tua ahih ciang kei zong inn pai, ka thau hi tengah koih. Inn ka tun ciang ka nau in inn sungah sabuai ah i an na ne. Kei zong a kiangah va pangin an ne, damdama va gen. Ka nau aw, na suai thu mai in nang a dingin lauhuai kha ding hi na nuntakna. Ka cih leh hong dingto, ka u na hi zongin, ka pa na hi zongin, hih a man lo bang hang nong bawlsak, nang zong Khristian hi lo na hiam, thu um khat hi lo na hiam? Jesu ka nuntakpih dingin teel khin zo ing, zong a kisap leh ka sihpih dingin teel khin zo ing, nang sang Jesu deihna bang zui ning. Ka u na hi phial zongin hong kihta keng tua vai limlim ah. Hong ci ka maitang khawng kawk leh ka heh suakin kei zong dingto in ka thau neu lai in a biangah sutuah tax. Ka inn sungah ka kaplup ahi ci. Ka pa khasia lo mahmah, ka awm ang manin Sansuma, ka ta zong na hi kei hi, na pa zong ka hi kei hi. Hih inn sungah nang vai khat mahmah gen ahi kei hi. Pusuak hong sawn phei in, ka pa bel bangmah lawh lo bilbel ci. Ang thau ngiging ahih ciang inn kim khempeuh ten hong delh ngeingai uh, kei zong hong mat kha duh lau ka hih ciang. I tai suakin gam kawmah ka kem sungah kum 4 kisel. A ni zingah Wanted cih newspaper ah hong ki-at pah lian ci. Hih pa peuhmah a omna munmun suited site zong kap theih ziau. A omna mun a hong gen theite India sum a teng 1 piak ding cih khawng. Tua lai a teng 1 bel tam a cih tak a tam lai ci. Tua ahih ciangah inn la kipai ngam lo, ka pa'n hong sang zo nawn lo. Ka khuapih tuipih ten lah ka omna mun thei peuhmah leh palikte kiangah gen ziau ding. Tua ahih ciang inn la pai lo ka hih ciangah ka kem sungah kum 4 om. Tua kum 4 ka om khit ciangin kum 4 man dek ta cih ciangin nat tun khat nei in tua gim a cih tak a gim in a si ding a kituat mai. Ka nau bangin ka mang lam ciang khawngah hong pumkawi in si bekbek khawng tawh hong pumkawi. Tua ahih ciangah siavuan khat hong sapsak un, aman hong kem den ci. Ka kem sungah. Tawlkhat bel hong dam pian ta ka hih ciang ka ngaihsutna i ciang hong kikhel khat om. Inn la ciah thei lo, ka khua ka tui la ciah thei lo, palikte la hong mat ding hi den. Hih tengah om leng zong khatvei si veve ding ka hih ciangin ah, cin kitaisim heh, cin zan laitakin meilengah tuangin Bangalore ah ka taisuk a, kum 4 sung, ei lo, kum 8 sung tua hotel ah an sai a na ka sem. Ka sam zong hawi, ka mul zong hawi, ka mel zong bawl lamdang mi in hong tel loh na dia. Zong vak ngei vet lo. Kum 8 sung tua hotel ah sem den, sem den, a tawpna a manager dongah ka khasumte le limtak a bank a koihsakin, tua dana ka nuntak laitakin Kachin gama kipan Kachinte khat Lai Siangtho sang hong kah Bangalore ah, sang khak ciah amah Mangpau siam lo ahih ciah inn ciah loin, sun ciangah ka hotel uh hong semin, zan ciangah Mangpau a sin khat. Midik mahmah, zong thu ngen thapai, Lai Siangtho la sim den. Tua hong sem kha in, amah tawh kiho thei zel, kei zong thu um mi khat Khristian ka hihna khawng zong gen, ka background khawng damdam a gen. Ahi hang amah pen khasum nong pia kei zong un phamawh lo. Sunday limlim nipi ni pen na sem lo di. English worship service ah Mangpau zang a biakpiakna mun a kikhawm di ka hi, cia hong ngen ahih ciah ko zong paisak den. Amah pen hau lel ahih cianga Mangpau siam ut man lel a hong pai ci. Khasum ka pia kei zong phamawh sa lo. Ei le tua biakinn a pai den ahih ciah nipi ni khat, lawm nang zong biakinn hong pai in, nong gen ciah thu um mi khat hi lo na hiam? Hih zah a biakinn la pai lo, khatvei limlim hong pai in ciah hong sam thapai ahih ciah, hong zawn thapai ahih ciah, tawpna ken zong ka sam tawm tan in, ka mul zong tan in, kisil in, nipi ni khat ka va kikhop leh a pastor pa un thu gen ci. Tua a thugenna ah pasal lam khawng hi ciah hong kawkgawp in, mi that na om uh na, mi that na om uh leh tua na mi thahna case zong Pasian in Jesu na puasak khin ta. Na vai khempeuh Jesu hangin Pasian in maisak khin ahi maw? Nupa mawh na bawlna om uh na, tua na nupa mawh na bawlna khempeuh zong Jesu in hong puaksakin, tua Jesu hangin na vai khempeuh Pasian in siangsak khin ta, maisak na hi aw, ci hong gen leh ka ngaihsutna kei ka pa in hong maisak nai lo. India kumpi in zong hong maisak zo nai lo. Ahi hang Jesu hangah Pasian hong maisak cih lai zang. Aw, ka mawhna khempeuh Pasian mai-ah kimaisak ta cih tel ka hih manin, tua laitakin khukdinin ken zong khensatna ka nei a, Jesu ka gumpa na hi cih kong tel hi, kong sang hi ci-in ken zong khensatna ka nei ci. Ka piangthak, ahi hang inn lam lah ciah ngam tuan lo ka hih ciah, sum zong teng nih khawng nei ta ka hih ciah, Lai Siangtho sang hong kah ka hi ci. Lai Siangtho sang khat a kah khawm. Ahi leh ko zong Lai Siangtho sang kah kah, kum 8 kim mahmah khawng amah bel kah ta. MTh a man ding ah, i tua amah pen India om ngam lo ahih cianga Pasian nasem dingah Wales gamah i ki-ap khin ta. Lawm ngaih khat, Nepali te khat nei-in, ni khat tua man ding hi ta, tua lamah a pai ma-in ka pa kiangah thupha dawh ut limlim, inn kipai limlim leh ci-in ka pa adi laithon ka gelh ci, laikhak. Laikhak gelhin a khuate uh Lai Siangtho sang hong kah numei khat puasak, na puak limlim ding hi pen kei a dingah, na puak leh ka nuntakna ka mailam hoih thei, na puak kei leh zong ka nuntakna ka mailam a dingah bangci ding gen thei lo. Hong puaksak in ka cih leh, pua lo zen ni ngei, lung i mawh ken ci-in tua nu in hong puaksak. Tua lai-a i ciah at ci ka lawmpan. Kei na tapa Sansuma Basumatary, ka naupa thatpa, migilopa ka hi. Ahi hang ka mawhna khempeuh Pasian in Jesu hang hong maisak cih a na tel ka hih manin Pa, gup ka na ngah hi. Tua hang Lai Siangtho sang ka na kah a, tu-in Pasian nasem dingin gamdangah a pai sawm ka hih manin, na mai-ah thupha hong dawh nuam ka hih manin, hih lai na muh ciang kei inn lamah hong pai ding hi ta. Ka pa in kei na ta nong maisak leh ka pa nong maisak hi cih ka tel nadingin i inn kong uh hai kungah puankang khat na khai in maw Pa. Tua ka muh leh ka pa nong maisak cih ka thei ding a, inn kong zuan ding hi. Tua teng gelh. Ni thum bang meileng tawh kipai hi ven. Ka pa in ka laikhak ngah ta inteh ka cih ciangin kei zong meilengah Bangalore pan kipanin West Bengal lak khawng ka tun a ci bel lau pian ci. Ahi hang ka pa in puankang a khai kei leh a manlang thei thei a Nepal ah sangkhak sung tua ka vai khempeuh a kicet ma tua tengah om ding ci-in a lawmnu, a lawm ngaih om ahih ciang. Tua dan a pai toto, pai toto ci leh Assam hong lut ta, meilengah Meileng paden pauh a dakkhia in ka khua uh a kimuhna om hi ven, ka khua uh pian i cia niamsuk. Lau sim pian khat ah i cia ka dak le ka inn kong maitak uh hai kong a puankang a dim a kikhai ci. Wow, ka pa nong maisak lak lungdam huai ei. A iang ka lauh khat om, puankang khat bek khai in ka ci a dim a a khai bang hang ai tam. Lau veve maw? Palikte khawng tawh na pang di maw, galkap tawh na pang di maw, kei thung ke di maw cih khawng bangbang a piang zongin thong ka kia in ka nuntak sung thong sungah ka om phial zongin ah, thong sungah ka om phial zongin ka kha pen gupkhiatna ngah hi ta ci-in meileng kuan a kumin ka van khat pen kuah nih tegel khai. Paisuk, paisuk suk le ka pa tawh ka kimuh loh uh kum 20 hi ta ci. Lai Siangtho sang kum 8 kah, hotel ah kum 8 an sai a sem, tua khit ciang a camp sung kum 4 bang om ahih ciang kum 20 hi ta ziau hi. Tua hi ciangah ka step uh i ciang ka siksuk le ka pa in zong ka kong uh i ciang na phiat na hah in ka pa teek mahmah ta. Tua pa ken la naih pha ngam lo ka hi ciang ka pa in a kawng na sa pian in teh i ciang hong dak to le hong mu lian ci. Hong muh ciang kei ahi lam bel hong tel nai lo, damdam hong pai to, hong pai to in ka kiang hong tun ciang hong kisingkawp. Ka kawngah hong kawi in San Suma nong ciah kik lungdam ing ei. Lungdam taktak ing ei ka ta. Hong kah ciang ka nu in zong zai ciang inn sung pan ka nu hong tai dok in hih tengah pom cih takah kipom in kah cih takah kap mai, ka nu le ka pa lah hong it lua uh. Tua ka kah khit uh ciang ka pa kiangah, pa aw, pa aw, nong maisak leh tua hai kungah puankang khat bek khai in ka cih a dimah na khai hong maisak mah na hiam ciang ka pa ka dot leh ka pa in i ci nong dawng ci. Ka ta aw, khat bek khai leng mu loin nong ciahsan ziau dih lau ka hih manin na muh hamtang dia a dim pia ka khai hi hong ci ci. Gen nei ka sa. Eno, a pa in a ta maisak, a ta in ka pa nong maisak cih a telna dia puankang hai kungah a dimah a kikhai bangin nang le kei Pasian in hong maisak takpi cih i telna dia a ta singlamteh tungah hong khai hi ta zen hi. Kei bel hong maisak kenteh na cih leh na ngaihsutna a man lo hi ta. Hong maisak takpi cih nong tel zawh nadingin a thu bek tawh hi loin ka ta zong hong pia lai ing, hong khaikhia takpi in, tua Jesu na muh uh ciang hong maisak ka hihna na tel un hong ci ahih manin Topa maisak khit hi zo hi hang. Amen. Tua ahih manin Jesu hangah i mawhna khempeuh Topa in hong maisak takpi ahih manin thu hong ngen phot ni ngei cih kul lo. Bek tham loin an hong tang phot ni ngei cih kul lo. Jesu nang hang gup a ngah zo hing. Nang hang vantung gam a ngah hing. Nang hang Pasian maipha a ngah zo hing. Nang hang vantung gam a luah lawzen ding hing. Jesu nang hang gup ngah hing, ka lungdam. Jesu kong um zo hi. Ka nuntakna khempeuh kong ap hi. Nang kong pia hi. Cia Jesu na san leh tua Jesu hang a gup a ngah hi takpi ve. Tua ahih manin tua Jesu na sang zo hiam? Hihte hanga mawh maisak ngah hi kei a, my good works, na na hoih septe hanga Pasian in a ta ding hong sang ahi kei a. Nu le pa thu um mi na neih hanga zong Pasian ta na hi kei a. Tui na kiphum hanga zong Pasian ta na hi kei a. Biakinn na pai det hanga zong Pasian ta na hi kei a. Pasian ta na suah zawhna pen Jesu hang bek hi. En aw, hih ci-in gen ni aw. Na mawhna pi tawh vantung gam va pai lecin hong kilutsak peuhmah lo ding. A hang bel vantung gam pen mi siangtho gup ngahte bek a omna mun ahi ve maw? Tua ahih ciangah nang lah ut na hih ciangah hong pangin biakinn hong pai den. Tui hong kiphum, nekkhawmna hong kihel, zong hong mihoih mahmah in, hong kibawlpha in, mawhmaina nisim a ngen, Lai Siangtho zong sim, tua khit ciangah, en aw, i pawlpi a dingah i nak le nak khempeuh ah piakkhiatna hi ta leh tua zah a pang. Tuate i sem khin ta ka hih ciang Topa aw nong sang zo diam na cih ciang Topa in ken tua na nasepte hangin hong sang zo keng, vantung gam lut zawh nadingin tua nang nasep peuhmahte ken sang keng ci. Tua ahih ciang na nasepna tawh la lut zo lo na hih ciang na ciah kik kul. Tua ciah kik a na lametna ding a om loh laitak a Topa in a kiang a vantung gam na tun zawh nadingin a ta Jesu hong pia na hi zen. Tua Jesu hong piak hangah nang vantung gam a tungah gup a ngah hi ziau lo cin a, tua Jesu Pasian in na mawhna a na puasak hi lailai. Tua Jesu in tua singlamteh ah sihpih in han sungah vui mang khin ta a, tua ciangah nang gup a ngah hi nai lo lailai. Tua Jesu na san zawh leh tua Jesu hang bek a Pasian ta a suak na hi hi. Jesu hang bek hi. Tua pen naupang noten zong i telsiam na dia i bawl cih thu hi maw? Jesu hang bek mah a Pasian ta a kingah, vantung gam a kingah. Tua khit ciangin en aw, hih en lecin Kalvari mual, singlamteh Jesu Khrist a kikhaikakna mun, luguh mun a kici ngiat ahi ve maw? Luguh mual kici mah lo hia? Pawlkhatten misi tam lua liangin luguh tam lua in tua hang kici hi ci uh hi lo. A mual limlim luguh tawh a kibang hi. Hih pen a manah en lecin a gamla zaw pianah a gal pan zong luguh tawh a kibang ngiat. Tua khit ciang a nai zaw pianah en lecin a mit, a mit, a nak, a kam. Hih pen bang hang kong lah dihdih hiam i cih leh, na mawhna, ka mawhna khempeuh Jesu in hong piaksakna a mual zong tuni a mit tawh muh theih dih om ahih manin i thugen a takpi hi. Ahi hang a lungdam huai zaw lai pen hih mun mit tawh a muten gupna ngah ci loin a umten gupna kingah hi. Amen. I lailai. Tua khit ciangin a han hi dingah a up uh. 1898 lai-in man a kizaih. Tu-in ah sing le lo khawng tampi tak om ta a, tu ciangciang bangin ah mite in a mai-ah a kiangah fellowship khawng nei ta uh. Hih pen Jesu in na mawhna khempeuh a hong koih mangsakna a han zong mit tawh muh theih ding om ahih manin i thugen pen thuman mah hi. Ahi hang tua pen mit tawh muten gup ngah loin tua a sia a thokik Jesu a umten gup hong ngahsak ahih man Topa minthang ta hen. Tua Jesu pen i up zawh lut dih kisam, upna tawh san ziau dih. En aw, i cin gen leng, nang pen na mawhna pi tawh vantung gam pai lecin zong hong lutsak ngiat lo duh, mawhna thaman in sihna hi, hell ci ziau ahi ve maw? Mawhna thaman in sihna hi, hell hi, hong cih lai pen na mawhna tawh na pai hang hong lutsak lo ding a, tua laitak a lampi na neih loh laitakin Pasian in a lampi dingin singlamteh i leipi dingin hong bawlsak a, tua singlamteh panin ah na pai ciangin tua singlamteh in vantung gam hong tun zo hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin Lai Siangtho, keimah in lampi, thuman le nuntakna ka hi hi. Kei tawn loin kuamah Pa kiang tung lo hi, hong ci ngei uh ahih manin Jesu bek mah vantung gam i tun zawhna lampi ahih manin Jesu kong tel khin hi, kong um hi. Nang hang kei gup a ngah hi takpi in, a ci thei tek dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua teng tawh i hun i man ding a, ken thungetna kong nei ding a. Tua khit ciang ante ne in nai khat kim khawngah counseling dan khat in ah gupna i cih tua dan hi cih kikum lai ding hi hang maw? Tel semsem ding hang. Thungen ni ei le maw? Thunget ma in ah note midangte en loin no tawh, no le Pasian bek mah ngaihsun un la. Sia, i thugente ka ngaihsutsut ciangin ka mawhna khempeuh maisak a ka om nadingin, kei ah ka sep zawh hang hi lo, kei hahkatna hang hi peuhmah lo, kei pen hong kisang lo hi. Ahi hang Pasian in a ta Jesu hangin hong sang khin zo ta hi. Jesu hang gup ngah takpi cih ka tel hi. Ka tel semsem hi, ka lung a dam hi. Thu hong ngetsak in, a ci na om uh leh na khut hong lamto dingin Jesu min tawh hong ngen ing. Topa in thupha hong pia hen, Topa in thupha hong pia hen maw. Topa in thupha hong pia hen, Topa in thupha hong pia hen. Topa in thupha hong pia hen. Na khutte uh na khesuk va le. Ki-apna pen kong bawl nai kei dingah a kisap leh zong zan kikhop ciang khawng, nitak kikhop ciang khawng zong ki-ap kikkik theih hi maw. Topa aw, ka lung uh dam. Gup ka ngah theihna uh mun dangah om lo a, singlam zalzal maw ka i ciam maw. I panto hi ni ei le, lungdam a ngei Topan hun nuam hong ngahsak. I ante limtak hong uansak nute ei zongin ah tua teng i nek khit ciang, tuni a dinga tentan i a manna hi lian mai lo dia maw. Zan ciang bel hi kim, hi nawn lo ding i biakinnpi ah paita dih manin tua lam dingin ngaihsun ningin, tusun pen denin ah, Pa Nun in zong hong gen a, question nih i bang om dan pian a om ahih ciangin a tua pen a question lian pen Pa Nun in khatvei hong gen kik dih aw. Ka cihnopna mi khempeuh a dia zong a kisam khat a ka theih manin a maw. A dang zong question a om le zong damdamin a raise to dia. Nai nih le a lang nai thum kim khawng a i man leh phamawh lo ci ni aw. Adam pan a luahsuk mawhna hanga a neu a lian kibang mate. Tua ciang naungekte in zong luahsuk mawhna ei tawh kibang a, Tua lo khat pen hi tengah, Pu Kap Honpi pu i question hi. Luka sungah Zekhe kiangah, Zekhe pen siahnawngpa hi. Jesu nungzuite in ah a etsak mahmah, Jesu va pai citciat, va pai bek lo a, aman hotkhiatna ngah cih om. Tua i tak ciangah ama i deihna le genna danah ei tungtawn a gupkhiatna bel Jesu tungtawn bek hi na hiangah i sanggamte, innkuanpihte, ci mai leng tua hiang pai lote vei i ciangah ei tungtawn in ah innkuanpihte in a dangte in koi dan a hotkhiatna ngah thei ding hiam? Hi, lungdam a ngei naupang naungek, a sia a pha a thei kiuhkeuh nai lote, a si uh ciang vantung gam a tung mah uh tam cih zong question khat om thei mah maw? Lai Siangtho sang bangah zong pawlkhatte in debate a neih theih zel uh khat hi. Hih thu ah luahsuk mawhna i gen ciangin ah Late a lian 51 zan a i zong kong sim, a neu, hi lo, Late nambat 51na tang 5na ah ka nu in mawhna tawh hong na pai hi ci ziau maw? Tua hi ciang a nute gil sungah i om lai pek a pai a i om a pan a mawhsa i level luahsuk mawhna a kingah i ciang a tua luahsuk mawhna in zong Pasian ta hong suaksak ngiat lo i ciang naupang neu note zong vangam a lut na di thu om lo hi ci-in tua Lai Siangtho mah pansan ngekngek in ah lut lo ngiat dih hi a ci om uh hi. Tua khit ciangin i dena i hong gen khit tua Pa Nun in hong gen bangin ah Samuel nihna ahi a lian 12, a neu 22 ahi ta, aw, 22. Amah in naungek a hin lai-in antangin ka kap hi. Bang hang hiam cih leh naungek a hin nadingin Topa in kei hong hehpih ding hiam, hong hehpih lo ding hiam cih kua in thei ahi hiam ka ci hi. Ahi hangin tu-in amah si ta hi. Bang hangin antang nawn ding ka hi hiam? Amah la kik thei ding ka hi hiam? Ama kiangah kei ka pai ding a, ahi hangin kei kiangah amah hong kik lo ding hi, a ci hi. Amah kiang kei ka pai ding hi, David in ci ngiat ahih cianga naungekte a si uh ciang vantung gam a tung mah uh hi, a ci pawl hi Lai Siangtho pan a om ahi ve maw. Tua ahih cianga hih amah kiangah kei ka pai ding hi a cih pen pawlkhatte in a nam nih ahih ciang gen un. Nam khatna ah tua a nau pen Bathsheba tawh a mawhna hangah a ta ahih manin Pasian in nambat khatna ah David pen sin lai a pia ut ngiat, na mawhna thaman in khitui naptui mah tawh a thuak ngekngek dih hi teh, ci-in a ta cina sakin, a ta a cinat laitakin ah ante tangin ah zong thu ngenin an zong ne ngiat loin khitui naptui mah tawh a mawhna thaman na pia. Tua a sawt loin a ta hong si lailai ahih ciangah a ta a sih ciang ei bang hang kei antangin khitui naptui tawh kapin lungngai mang bangin om dih ka hiam? Ka kahkah pong hang aman hong phawk hi kiuhkeuh nawn kei ven. A si hi ziau ven. Tua ahih manin kei amah kiang ka pai ding ci a gen pen pawlkhat, theologian pawlkhatte in a ta pen vantung gamah tungin amah zong vantung gamah pai lo ding hi cihna lam hi loin, a ta zan ni-a nasa a a kapkap pen tua si ahih ciangah natna kici limlim a pumpi in phawk kik lo ahih ciang kei zong ni khat ni ciang tua ka kah ka lungngaih mangbatnate peuhmah tua dan ka phawk loh ni om dih hi a cihna hi zaw hi a ci pawl om uh hi ve. I telsiam un ah vantung gam ka tung dih hi a cihna hi lo. Kei zana nasa a a kapkap pa pen tua nasa nawn lo ziau ahih ciang bang zong phawk nawn lo. Ka bengin ka kapin an ka tang phial zong amah hong phawkpih kiuhkeuh lo. Kei zong ka lungngaihna khempeuh ni khat ni ciang amah a bang lian dih hing. Ka phawk nawn loh ni ka sih ni om dih hi, ci-in a genna zong hi, ci un. Vantung gam a tung dih cih lampang a kigen kiuhkeuh lo hi ci uh ve. Ka ta vantung a pai hi zong ci lo lai maw. Tua ahih manin ah pawlkhatte in naupang note pen i hehpih pong mana vantung gam a tung dih a kigen lut ut ziau mawk in, luahsuk mawhna tawh i et ciangah lah vantung gam i tun zawh nading om kiuhkeuh lo. Ahih manin ah i tua pen no khiak dandanin ngaihsun ni in. Ken hi ci-in ngaihsun ka hi ve. Gupngah nadingin ah i khensatna tawh kisai mahmah ahih manin ah naupang note in khensatna bawl thei nai lo uh hi. Tua ahih manin khensatna a bawl thei kilkel khat tawh khensatna a bawl thei kiuhkeuh lote i thukhenna bel kibang lo ding a ci kei. I telsiam un ah, ei khensatna bawl theite bel Pasian kammal i zak khit nungah, i tua ahih leh ken Jesu gumpa in sang ding ei, khensat ta ing ei na cih na khensatna hangah vantung gam a tung ding. Pawlkhatte lah za kilkel napi in Jesu sang kei ning ei ci a khensat uh leh amau khensatna mah tawh hell sungah tung ding. A hiang naupang note bek hi loin a suahcil pana mi a bang ngiat lo ci ni ei maw? Mi haite ci ziau mai ni ei. Tuate in zong khensatna bawl thei lo ei ci a naungek note tawh a thukhenna uh kibang dia um ing a. Tua khensatna a nei kiuhkeuh lote i thukhenna tawh khensatna a neite i thukhenna i maituah ding kibang lo ding in, amau a ding pen Pasian in thukhenna khat bawl teitei dia um ka hi ve. Vantung gamah a lutsak tam bel thei keng, a lutsak kei phial zong i tua pen ei buaina ding zong hi loin, aman a lutsak leh lah thuman, a lutsak kei leh zong amah man tawntung ahih ciangah, en i hehpih pong hang lutsak, gen lut leng zong aman na lutsak khol lo kha thei ahih ciangah, en i lutsak keite ta zongin aman na lutsak ziau leh zong Pasian i lel ahih ciangah, bang hang na lutsak cin kuaman complain a bawl thei kiuhkeuh lo ding maw? Tua ahih ciangah khensatna a bawl thei lote thukhenna tawh khensatna a bawlte thukhenna mun bel kibang lian ding a um lo hi mai ing cih ciangin ah hong dawng ding ei maw? Ken tua um ing, um keng cih lampang pen bel hong gen kei mai ning. Den ciangin ah i pil hong sa pipi khawngten ka haina khawng thei gawp ding ahih ciangah. I a nihna, Zekhia pen i mi khempeuh in a etna uh ah i tax collector khat hi in zong sum tampipi zong a negu hi mai ve, a siangin gen leng maw. Kumpi in inn khatah 1000 lak dia ci, amau 2000 ta khawng la un. Tax collector te hau a cih takah hau uh ci ve. A beisa hunah Lai Siangtho sungah tax collector hih ding pen zong sum tampi mah tawh a lei ngiat uh ci. Zacchaeus mah zong tua sum tampi tawh a lei hangah tuang a nasep ngah ahi mai tam a ci pawl zong om lai uh. Zong hau a cih takin hau hi ci ve maw. Hau a cih takah hau a, hiang Jesu a innah a va kingak ciangin, ka neih kim khat tagah meithaite kiangah ka pia dinga, i bek tham lo inah hong kipulak ta ci ziau mai ni ei. A tomin gen le pawlkhatte bang i cia ngaihsun uh, Jesu a innah va kinga in zong counselling hong kibawl uh ahi mai tam maw. Zacchaeus in a mawhna khempeuh hong mu ta i cia, tua bangin ka nungta nawn kei ding hi, ci-in hong kipulak ciah Jesu in, tunin hih inn sungah gupkhiatna a hong tung hi ci ziau hi ve maw. Hih inn sung mahmah gupkhiatna hong tung hi a cih ciang, a innkuan bupin tua ni-a gup ngah cih hi loin, a innteekpa Zacchaeus pen in gup ngah ahih ciangah hih inn sungah cih a innkuan represent ahih ciah, tunin hih inn sung mi peuhmah in negupa inn hi, mi mawhpa inn hi na cihcih inn sung na tawmah gupna tung thei lo zen hi ci-in Jesu in a pulakna hi zaw. I telsiam un ah. Tua ahih manin ah amah pianthakna hangah innkuan bup piangthak cih hi loin amah kisik lo zen hi cih kitel ahi ve maw. Ka nekguk khempeuh a leh li in ah ka din dinga, ka neih kim khat tagahte kiangah pia ding hi ing. A gen nop pen mi a ding pen ken laksak kik nawn peuhmah lo ding hi ing ci kisik a, Jesu hong tel lua ahih ciangah, Jesu a muh ciang kisik kikin Jesu nang deihna bangin ka nungta ding hong cih ciangah gup a ngah hi cih a pulak lo zen ahi ve Jesu in. Tua ciang a zi a tate piangthak hi cihna lam bang zong hi nai lo ding hi. Ahi hang a innteekpa pen piangthak ahih ciangin aman zong damdamin a zite kiang a genpih peuhmah dingin um mai veng aw, tua peuhmah Lai Siangtho in a at nawn loh hang. A detail in at ta zen le i Lai Siangtho a vekpi a ta lo ding hi ven. Tua ahih ciangin tua a genna ahi mai tam cih khong ka ngaihsutna om ei. Question dan kong dawng kha mah tam bel thei kei ing. Kei theih danin hong dawng lo zen veng aw. I a dang a om le zong hong dong unla, kong gen theih kei phial zongin ah, kei zong ka study kik din ci ziau ni ei maw. Pan un tua dan mah ai da. A dang a om na. Tentan a kitelna le. Ok. Gentehna hih tua dante bawl ciangin ah a innkuan cihte vekpi in innkuan in a gup a ngah diam cih ei buai ci maw. Ahi zong, siapate kiangah a hawh hi. Amah om in ahi hang a zi a ta zong om kei le zong no innkuan mah cia thu ka ngetsak dan a. Tua kammal zang a zang ahi tam cih zong pawlkhat in a mu om maw? Bek loin a innkuan lusi in ah piangthak a Jesu Kumpa Honpa a sang a gen nopna hi lo zaw in ah hih gentehna hi a kei papaute kiang hawh in ah no innkuan na dam uh hia ka cih dan a mate. Amah innkuan amah piangthak ahih ciangah tua a genna ahi tam a ci zong pawlkhat om kammal zat, kammal zat ci zong a genna om in a innkuan bek siksek in piangthak ding cih pen en a innkuan mimal zah zong hih sungah gen lian lo. Ena tua dan khat hi zaw kammal zat hi zaw ina a innkuan a cih ciangin a man gup ngah photphot ahi te bel a innkuan siapa cih dan a gup ngah lo ding ci mai ni mailam ah. Tua hi teh innkuan sungah pa bel nu bel in gup a ngah leh tua pen tate na zong gup ngah lo mahmah ding. A innkuan ai tang a ngah khin ahi teh innkuan sungah khuavak khat bel tung hamtang kha in teh cih ciang hi ina. Hih a kimal a kam innkuan kammal a zat pen a gup ngah no innkuan a cih ciang ina hih eimah i kiho ziau. Ei nunpi no innkuan na dam uh hia cia mimal tawh ahi hang a innkuan ai tang a tua kammal a zat ai kha tam cia gen zong om hi ci. Mate tua siapa i dawnna tungtawn a kitel hiam thei kha ngei. Tua hi va maw? A innkuan bupin gup ngah uh hi zong ci lo, a hih inn sungah. Tunin gupna hong tung hi ci ve, hih inn sungah. Ci ahih ciangah a innkuan bupin zong ci kei lai ve maw? Tua ahih ciangah a pau bel in gupna ngah hi ve. Ahi hang mailamah thukhen ni ciangin Zakhias i muh ciangin amah a na hat zo hiam, hat zo kei hiam, a innkuan bup kiangah a na gen zo hiam cih zong dong kik lai leng ahi ve. A innkuan bup gup a ngahsak zawh kei leh mah gina lo hi ta ding ahi ve, piangthak pipi a innkuante zong gup ngahsak lo cih khat suak ding ciangin a ci ziau ni ahi le maw. Lai Siangtho bel i tel loh a tamzaw hi mai. I tel loh a tamzaw hi mai. A ngai tawmno khat i telin zong i kha nuntakna tua zah a hong no suaksak ci leng tel gai leng nak nopin ci ahi na ci uh na. Tawm bek i tel zong tua hi, lungdam hang in le. Kong dot ut tentan khat om lai ve aw ci om leh khat. Khawng a om na leh. Pawlkhatte nak tel loh luain a dot ding zong thei lo. Pawlkhatte lah a thugenten gen mang gai ahih cianga a theih loh khat zong om nawn vet lo cih zong om thei kei kei in. Nak tel loh luain dot ding zong tel lo cih zong om thei lai hi maw. Ok. A baih deuh khat hong dong lecin. Hih i lamah hong paito mai a pa. I leh a kician zaw khat. Tua question neu no no hong omte pen i kidawng thei pak kei phial zongin ko a dia zong hoih in a paikhawm namte a dia zong hoih e maw? Siapa na hih gupkhiatna pen a mimal lianlian a mi sem peuh ung ci ahi ve. Siapa hong soi na gupkhiatna pen tua ka telhakna a om hiam cih leh gupkhiatna pen a sang mite bek hi, hi lo hi a, a um mite bek hi lo, a vekpi in a upna le a ngah khin ing ci. A Lai Siangtho Sawltak a lian 13 a no 48na. Paulte ama vei thuhilhna ah a kisan loh ciangin, koi lai-a, paina tua gamah a paina ah, Gentile te lakah a na paina ah Gentile te kiangah hih lungdamna thu a soi ciangin ah Gentile te in ah hih lungdamna thu zak napsa mahmah in ah gupna sangin ah a san ciangin ah Lai Siangtho in a ci hiam cih leh nuntak tawntungna a ngah mite in hih lungdamna thu a um uh hi ci, ci se ahi ve a Lai Siangtho sung. Nuntak tawntungna a ngah mite in hih lungdamna thu a um hi ci Lai Siangtho sung soi hi ve. Hih pen nuntak tawntungna a ngahte bekin Lai Siangtho um se hi leh a ngah lo in kuate hi lian, a ngahte kuate hi lian diam cih pen kan lung appi khat ahi ve. Siapa na hong hilhfiah le ut nuam bang tua maw? Tua lian a Mang Lai Siangtho a en lecin maw, a um mite in tawntung nuntakna ngah hi kici se ahi ve. Ei pau a translation man lo. I telsiam un a. I tua ei pau bek a na et uh leh, gupkhiatna a ngah mite in tua tawntung nuntakna a um uh hi kici maw. Ahi hang a Lai Siangtho, Mang Lai Siangtho a Greek paute en lecin tua a um mite in nuntak tawntungna ngah uh hi kici se hi ve. Kilehbulh lian. I telsiam un ah. Tua i cianga, tua ei pau ciang bek a na na et le bel man zo lo ding. Thu hong kisoi in, hong kigen in, tua pen a umten tawntung nuntakna ngah, tawntung nuntakna a ngahten a um hi zaw lo. I telsiam un ah. Tua pen ken zong ka na et khak ngei ahih ciangin ah, a na tel kha ka hih manin hong dawng pah ziau ing ei. Kong ci dih, ka et khak ngei loh hi le bel kong en kik dih ka cih kul dih maw. Ei pau a bel tua dan a ki-at mai ve. Pawlte in thu hong gengen un, gupkhiatna a ngah mite in a um uh hi kici. Ahi hang a Greek pau khawng ei ve et leh, tua a zak uh ciang a um mite in tawntung nuntakna a ngah uh hi kici se. Tua i cianga, tua Matthai bangah zong a kigelh khat, leitunga na sep peuhmah ah vantungah zong hong kisansak dih hi kici maw. Tua i cianga a Greek pau a laimal a limtak hong et thak uh leh, vantunga a kisangsate peuhmah no zong leitunga a na sang un a cihna hi zaw kici. Tua i cianga a translation ei lam a man lo pawlkhat na om takpi. Tua i ciang en leitunga semsem dingin vantunga a min na at o cih order i piak toh ciang na at diu khawng tawh hong kibang ahi ve maw. En i piak ciang at hi zaw loin, aman a at mite en zong tua pen vantungin a pom hi i cih zawk dih hi ci-a a Greek pau a ki-at ngiat hi ve. Tua i cianga i translation i Lai Siangthote a man zo lo tampi tak om maw. Tua i ciang dena message khat ka na muh khak mi khat bangin, ei Lai Siangtho a translation a man loh mana mi a umkhial a omkhak dih pen nak lauhuai lua hi ci. Tua i mana maw, laisiam Mangpau a siamte khawng bang college hong kah uh la, Lai Siangtho limtak hong sin un la, hih pen hi vaw aw a man cih khawngte tel leng, ahi hang bangbang ahi zongin Jesu upna hanga gupna ngah pen bel Lai Siangtho in hong gen dan hi lian ahih manin, i up khit ciang gup kingah a, i up khit ciang tawntung nuntakna a kingah, tawntung nuntakna i ngah mana a um kihi lo. Tua i mawk le bel man thei lo limlim dih maw. Ngah khin in nuai ciang um cih dihdih. Man lo limlim hi vaw na ci uh na. Tua pen a Greek pau ah zong i a na en kha ka hih ciangin ah hong ci ziau ning ei. Hi, lungdam ang ei, tuate peuhmah i pawlkhat tia din zong i ka tel lo ei mah tam i ci-in ah i ngaihsutna om thak le i deih man hi maw. Bangbang ahi zongin Lai Siangtho thu peuhmah kidong leng i kidot dih zong tam. Zong pawlkhatte i sandan zong kibang kim lo zong om kha lai maw. Tua i mana kei sandan, kei muhdan pen a man tawntung mah hi cih thapaih thet lo a, koi ah a man zaw om tam maw cih a tua hanga study zong a kibawlbawl, a kibawlbawl ahih manin tua i tel dih hi. Ai le, Lai Siangtho mun khat hong sim ning aw. Isaiah a lian 1 a neu 18. Isaiah a lian 1 a neu 18. Isaiah a lian 11, lo, sorry, a lian 1 a neu 18. Koi ci dan e le gen khial mang gawp veng e. A hun zong sawt pian ta i tam. Isaiah a lian 1 a neu 18. Topa in hih bangin ci hi: Tu-in hong pai unla, thu kikum khawm ni. Na mawhnate uh puansan a bat hangin vuk bangin hong ngo ding hi. Na mawhnate uh si bangin a san hangin tumul bangin hong kang ding hi. Ngai va le hiah. Topa in hih bangin ci hi: Tu-in hong pai un, thu kikum khawm ni. Aman hong sam, hong zawn hi ve aw. Invitation hi ve hi maw. Mawh nei mite hong pai un, thu kikum khawm ni ei ci. En Pasian i sap a, en aw i zot a, Topa ka mawhna khempeuh thu hong kikuppih hamtang o maw, hehpihna tawh i cihcih dih pen en kici thei ngiat lo, aman hong zawn hi sop lai. Pawlkhatte bang kizawn zo lo hi lai lai. Aman hong zawn in, hong pai un, thu kikum khawm ni. Tua i kikup khawm ciangin na mawhnate uh puansan a bat hangin vuk bangin hong ngo ding. Puansan, tua khit ciang sisan a bat hangin tumul bangin hong kang ding, hong ngo ding hi. A san vive hong gen hi ve. Nambat khatna a san a kici limlim. Nambat khatna warning. En aw, naupang note in lai a na sim uh, red light say stop. Tua a sim thei lote zongin mawtaw na hawl uh ciangin a san pen a na tan peuhmah ciah khawl hi ve maw. Bang a genna hiam i cih leh, na mawhnate uh san, puansan, sisan. Hong gen khit pen, a san limlim ah khawl in, khawl in, khawl cip in, tai peuhmah ken. Warning hi ta hi nang a dingin. A cih bangin, mi, eno, Pasian in na mawhna hanga hell sungah hong koih dia warning a ngah khin na hih hang, thu kikum leng, ken puan banga hong kangsak kik ding hing hong ci ta zen ve aw. Tua khit ciang sisan, san a kici limlim. En lecin a gal pek pan zong a san kimu pah se na ci uh na. A vom khawngsa, a kang khawngsa, a gal pek pan a san kimu pah teutau maw. Tua pen mite hong muhna ah, mite hong ciaptehna ah, mi mawhpa, mi mawhnu, nupa mawhna a bawlpa, nupa mawhna a bawlnu, zudawnpa, ahih kei leh zatui zatang a zang theipa, khamtheih a bawlpa cin, na min a kigen bek ciangin zong na mawhna a hong kitel phial zongin ka kiang pai lecin ken tumul bangin a kangsak kik lo zen ding. Mizote khat a la phuah. Ei la zong a leuh khat om ve aw. Ka pilna siamna zongte Pa aw nang a ahi, hiai hi ka thupi pen nangma phat hi. Tuna aw Topa, hiai hi ka thei a, kipahthu kon hilh. Hiai la maw limtakin ngaihsun le uh cin, zu a dawndawn thei khat zong khamtheih a bawlbawl khat hong piangthak in, Jesu nungzui ut ahih ciangah, kei bekin om leng lah, zu khawng dawn kik kha thei ka hih ciangin Jesu nung ka zuih theihna dingin pawlpi sungah khangno, a choir member te la pawl member te lak ah va kihel ni ngei cin. Kei zong kong kihel thei dia ci a va kihnget leh la pawl member te na ngai lo uh. Zu dawn pai lo hiam? A kham thei zel pai lo hiam? Ci a na ngaih kei uh leh aman Pasian i hopih in, aw Topa, mite in ka mawhna hong ciaptehsak mah le uh nang na mangngilh hi cih la hong phuakkhia hi ve. Ngaihsun lecin, mite in hong etna mawh neipa, mawh neinu cin a hong tel khin vek zongun Jesu tawh thu kikum leng i mawhna maisak thei lo zen hi. Tua dingin hong pai kikum dih hong ci ta zen ahih manin i thu kikuppih dih pa pen, mawhna khempeuh pan a maisak thei pa ahihna tunin phawk kik leng uthuaisa ka hih man tua dingin kong gen masa hi. Nambat khatna, hih cin kikum leng counselling dan pian a hong gen dek ka hih manin tu nitak lam pen ka gen sungin no a pan na telsiam loh a om a leh zong hong telsiamsak unla, hong dong unla kikum khawm dih. Nambat khatna, en aw, mawhna hi lo, gupkhiatna pen i gen ciangin ah, ko a gente bang gen mun lua ka hih ciang nak tel lua. Mi khempeuh bang a tel pah ding a ngaihsun ci om khat hi. Na telsiam un a, hih tan vei hong gen ing a bang hang tel lo cih baih mahmah hi. Ang tua zong va cih theih mawk lo hi ei na ci un a. Za in i zakna tan pan gup kingah nai lo in, i zak pen na telna, na tel pen na khensatna cih hi lailai ahih ciang a mate. Tua ahih ciang a, camp khat ka neihna uh ah, Lamka Mata nupi camp. Zan lamin zong i ka kihona uh ah, Pa Nun in zong hong dong a, no lamte in camp na bawl ciang na camp neihna khawng ka et ciang, nupi camp, khangno camp, pa camp cih khawng, i kum hih zah tan kimte camp cih khawng bawlbawl uh cin, ko lam a tua dan kihih thei lian kei hong ci a, hoih na sakna om hiam hong ci. Hong kum dih ning, ko lam a tua dan hih kei ua. Naupang camp zong ka neih uh leh maw, a naupangte zong tua inter le senior kum 16, 17, 18 te a tuam a nei ngiat, a neu lamte a tuam dang khat ah. Bek tham lo a nu bekbek camp, pa bekbek camp cih khawng, a khangham lamte camp cih khawng ka neihna uh a hang om ahi ve. Bang hang hiam i cih leh, camp i paikhawm ciang a neuno khat tawh a teek khat bang hong tutkhawm ciangah i thuzak nop kibang nawn lo e. Mawhna thu i gen ciangah nupa mawhna bang gen peuhmah leng naupangte a dia bang a genna hi tam ci. Tel zo lo e. Tua danin gen leh lah tua nupa mawhna a na bawl lo zente a dingah, thugen dan zong ho tak ei hong ci ziahsak ziau lel uh maw. Tua ahih ciangah a kum a kikim leh a thugen zong nuam. A ngaikhiate zong telsiam uh. Tua dan a khen pah ziauziau ung a zong a hoihna kawikawi om e ci ni ei maw. Nu camp ka neih laitak uah gupkhiatna thu kong gen, kong gen ciangah tampi takten telsiam un zong hong piangthak uh. A iang nu khat piangthak thei lo, ka khan uh hong kiu in, sia kei piangthak thei lo, hong kap lut mai. Counseling dan pian hong gen ka hih manin ah ka experience te tampi tak hong share to ding ka hi. Ahih leh tu dong a piangthak thei lo na lawmte la piangthak thei ta, nang ka thugen tel lo maw ka cih leh, nak kitel lua ci. Ahih leh kitel ahih leh khensatna na bawl ding mai lo maw ci. Tel bel tel, ahi hang, ahi hang hong ci den. A sam khat om cihna hi ve maw. Tua gupkhiatna la ngah ut lo ahih ciang an zong ne zo nawn lo. Zong zan ciangah zong ihmu thei ngiat lo hi mai. An ngawlin thu ngen den, gupkhiatna, Topa ka lawmte khempeuh in gup ngah, ken ngah lo, ken ngah lo. A tawpna ah, ahih leh bang danin hong gen leng piangthak ding na ki-um ka cih leh, i ciang hong gen hi vaw, a khut bang i ciang koih zen in. En dih, Pa Thang ci, ko lam bel sia zong hong ci khol mengmeng lo, Pa Thang khawng hong ci ziauziau lel un. Ko lamte kisap dan ahi maw, Pa Thang hong ci uh leh bel a hong zahtak lua hi khin. En dih, thu nong gen ciangin kei san dan, ka na gel, ka na ngaihsut dan tawh kibang dek lianlian. Aman gel dan khat a na neihsa khat om in, tua dan lian a gen kha lo ka hih ciang sang thei lo, na telsiam un ah. I ciang ka gen leh hong telsiam khat om ei ve. En o nu, nang gel dan khat gupna i cih pen tua dan hi inteh, tua dan hi ding hi, tua dan hi ding hi ci. Gel dan khat na neihsa khat om in, tua dan kong gen kha lo ciang sang zo lo. Ahi hang na tel ding khat ah, gupna pen Pasian in nang gel dan, nang ngaihsut dan a bawl loin ama bawl dan pen nang na san zawh ding hi zaw. Ka cih leh, eh, hi zaw ding um mah ing ci. Hi mah ei ve maw. En aw, Lai Siangtho bang sim lecin maw, Lai Siangtho pen na sim ciangah hih a gen hi inteh cin na up khat om ahi ve, a man maw man lo cih bel kitel nai lo ci phot ni ei maw. Khat peuhpeuh in thu hong gen ciangin zong, aw, tua a gen nai dei ve, tua a gen nai dei ci. Mi a nungta khat na hih ciangah na gel dan khat om limlim ahi ve maw. Ahi hang nang gel dan pen man maw man lo cih pen na tel ngai in, gupna i cih limlim zong Pasian in nang gel dan, kei gel dan a koih lo in, ama gel dan, ama bawl dan pen i san zawh ding, tua Jesu i up zawh ding a kisam hi zaw hi ve maw, a man takin ah. Na khat peuhpeuh maw, a om lohna a zongin mu cih om ngei lo hi. Na ci un ah. Na na mansuah khat a om lohna na muh uh a om ngei limlim na. Ka siate uh khat hong gen ning, a min bel hong gen kei ning, na zak ut uh leh a mimal in hong dong lecin siapa in bel nak theih lo ding. A min kong gen kei ding a, ko EBC bup ah maw, Director Mission Ministry zong na len in, GS zong ka GS uh, General Secretary khawng a na len kha ngei. Amah director ahih lai liantaka Thanlon Division lamah khua 20 khawng om hi ven, EBC, tua ten khawmpi a thugen dia sam uh. Tua a man ciangah Mizoram ah division khatin zong thugen dia sam uh. Ka mawtaw hekpa uh, ka driver pa uh tawh mawtaw a pai uh. Thanlon a thugen, thugen, thugen in, nipi nizan a thugen man ta. A van teng hoih tak kithawi in a bek a guangin Mizoram a thugen dia paisuak uh. Inn lam, Lamka lam hong ciah lo. Tua ahih ciangah Mizoram a thugen, thugen khawmpi kipan ta, nipi nizan a a khawmpi man leuleu. Tua ahih ciangah a vante a bek sungah hong guang, hong guang, hong guang, guang le a tawpna a bombi khat mu zo lo. A bombi khat mu zo lo ahih ciangah zon cih taka zong. Tua Mizoram a ka DS uh Khup a kici hi in, Khup, ka bombi khat mu kei veng, na lawmnu in a na sawp hiam, na khan sung khawng un hong en diam ci, a khan sung khawng a zon ciang la mu lo. A DS pan, sia, nong puak lo a maw leh ci, hong pua lua, hong pua lua, Thanlon ah zong tua ka puan tawh a sut a tengin thu ka gen. Cih ciang leh siapan pua cih tel lo zen ahih ciangah nasempa kiangah a giahna masa va en sin aw, tua tengah a bombi om kha hiam ci, a giahna masa ka et ciang zong om lo. A tawptawp a DS pan, sia, hong zongzong nun, ka muh ciang mi hong puasak lelleu ai ve maw ci. Ciang ka gen uh leh hong puasak bo maw ci-in a zingsangah ciah uh. Driver tawh ciah uh. Ni 10 khit ciang Mizoram te Lamka ah a sum uh submit dinga, ka zum a sum hong kisubmit tektek e ve, tulai hiai lamdan a zel khawng bangbang kikhak cih om nai lo tua lai a maw. Accountant pa Mizoram pan Lamka ah ka zumpi uh a sum submit dia hong pai dek pen a DS pa un Khup pen in, i siapa bombi en tuni dong kimu lo ahih ciang aman Lamka lamah a na mu kha hiam cih a zumah hong dong limlim in, hong kan limlim in maw, ciang hong kivaikhak dan. Tua ahih ciangah amah zong hong pai in, siapa zum a va pai in, sia, tuni dong ko na bambi hong mu kei mawk ve ung e, nang na na mu kha limlim na, ci a dot leh siapa in a sabuai khawng tum gawp in, ai, inn na ciah ciangin na DS pa khup a manlang thei penpen in na gen pah o maw, ka bambi kong puak lo ahi ve. Na kheu ahi ven, Lamka bambi koih in Mizoram ah zong. Tua siam ka sak pen Thanlawn ah a sut a teng hi lailai. Ko siate nak siam uh hi ven. No siate tua ci thei om dia. Ka gen nop ah, no. Zon zong a zong maimai hi lo. Zon a cih a zong uh. Mimbung ah, Mizoram ah. Hi, a om mai tam maw, zong limlim le ngei ve cih zong hi lo. Zon cih taka zong uh. A yang nakpi taka a zon hang a kikoih lohna mun ah i ciah kimu cih om ngei lo hi. Tua bang lianin gupkhiatna zong maw, kap phialin, zong ihmu thei lo phialin, na zong zong phial zongin, nang gel dan beka zong na hih leh tua Pasian nang gelna gupkhiatna koih loin Jesu beka gupna koih hi. Tua ama koihna mun lian i zon khak ciah a kingai lel ahi ve. Tua ahih manin tua Jesu lo a gupna om lo. Lai Siangtho ah zong Kumpite nihna sim le uh cin a lian 5na Naaman a kici mipha khat om ahi ve maw. Tua pa in zong a cina i ciah pha kaih ciangah a dam nading a zon tawh a dam dan a kibang kilkel lo khat om ahi ve, na ci uh na. Hih pa pen galkap bu khat zong hi in, a yang a phak citciat ahi ve hih pa. A inn ah numeino khat, Israel numeino khat nasem a a ompih uh om in, tua nu in a pi kiangah, "Pi aw, ka pu pen a phakna a natna khempeuh Israel gam ah va pai le kamsangte khawngin na damsak ding a um ing," ci a hong gen ciah um uh ahi ve, a tom a gen ah. Um un, hong kuan pen mah, hong ciah. Hong ciah ciah tomno in gen leng, Elisa inn mai-ah va pai. Kamsang Elisa inn mai-ah a va pai ciangah kamsang Elisa zong hong pusuak lo lel hi. Hong pusuak loin a silate khat kiangah, "Ka pu in dam na ut leh Jordan gun ah sagih vei kidiah in," ci ei. Ci mawk ciangah hiai ah galkap bu khat a dia na kheh huai dih ven, a damsak dia ngaihsut pa zong hong pusuak lo. Siavuan khat ki-check up dingin pai inla, siavuan pa hong pusuak loin siamah khat hong ensak dihdih le na kheh huai dih ven, na ci uh na. Thuak kha dih. Elisa zong hong pusuak lo. Aman a updan hong gen pah lian ei ve, en aw hi ah, galkap bu pan. Ehei, gam hih tan ah damna zonga hong pai ing a, kamsang pan ka lu tungah a khut hong nga in thu hong ngetsakin, ka phakna munte a khut hong lawngin hong thu hong ngetsak leh dam dinga ka kituat laitakin Jordan gun ah sagih vei kidiah a dam dih cih peuhmah um zo keng. Gun ah kidiah dih veve a dam dih ka hih leh bel ka gam uh Abana, Farpar, Damaska gunte siang zaw lai hi, Jordan gun sang, ci-in heh mahmah in inn lam a ciah dan hi. A ciah laitakah a silate khat in, "Pu, kamsangpa in tua gun ah sagih vei kidiah in ci limlim hi ven. Va kidiah limlim leng ahi ve, i dam leh lah a hoih ahi ding, i dam kei leh tua ciangin ngaihsut dan khat om dih hi," hong cih ciang zan a kong gen, a lungsim hong khel in hong kisik ahi ve maw, i telsiam un ah. Inn lam a ciah lai pen, ciah vitvet kileh kik in Jordan gun ah sagih vei a kidiah ciang dam takpi ahi ve, na telsiam un ah. En aw, hih pan dam nadingah a ngaihsut pen maw, kamsangpan a lu tungah a khut nga dih, a phakna munte zong a khut a koih dingin thu ngetsak le dam dih a kituat lo zen. Pawlkhatte gupkhiatna thu khawng i gen ciang a lu tungah i khut koihsakin thu ngetsak le gup ngah dih khawng ki-um om ta zen uh hi. An thu ngetsak dih kap ziahziah ding. Thu ngetsak ziahziah dih. Tua ciangah amah pen gup ngah lo dih a kikoih. Ang en aw, na lu tungah khut kong nga, kong thu ngetsak hangah gup a ngah hi lo cin a, Jesu na up hangah ngah hi zaw ni. Kuapeuh ka ta a um mi in tawntung nuntakna a ngah Pasian ci lailai hi ven. Tua ahih manin Pasian in gupna a hong koihna lian tua Jesu i up zawh, i san zawh dih kisam ahih manin tua i sanna pan gup a kingah ahi hi. Tua khit ciangin ah i telsiam nawn nadin Lai Siangtho mun khat hong sim ning aw, John 8:32, Johan a lian 8 a neu 32. Denin zong kong gen, a yang hih pen kong sim khak nai loh limlim ahi a, kong sim kik dih. Tua ma-in den lamah hih tengah kong sim khat kong sim masa lai dih aw. Timothy khatna a lian 2 a neu 4-na, mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theih kim ding uh Pasian in deih hi. Thuman a theihkim ding uh Pasian in deih hong ci ve. Tun kong sim dek na ngai ua le. Johan a lian 8 a neu 32, tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi. A Mangpau ah, "You shall know the truth, and the truth shall make you free." Ngai o. Na suahtak, ka suahtak nadinga suahtakna thu a kigen tua thuman i tel ding om ahi ve maw? Kong cihnopna ah, a lamte pen hoih a sa lo ka hi kei a, a seideite pen hoih a sa lo zong ka hi kei a, mi a pianthak khit ciang a lam le zong phamawh a sa kiuhkeuh lote ka hi kong ci ding om. Ahi hang bang hang lam cih tua thuman na suahtakna pen na tel limlim phot ding kisam ci. Tua ahih manin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ci ahih manin tua thuman in bang hiam? Tua thuman pen Jesu singlamteh tungah na mawhna hang si khin a, na mawhna khempeuh hankhuk sungah hong vui mangsak a, nuntak tawntungna na neih nadin thokik hi cih pen thuman ahi ve maw? Zuau hi peuhmah lo hi, na telsiam un ah. Hih thuman mi in a tel a, tua Jesu thuman ah a upna a ngak ciang tua in Pasian hehna thangpaihna panin suaktasak hi. Hell pan a suakta hi masa lo a, Pasian thangpaihna pan suakta ci leng kician zaw hi ve. Dawimangpa khut sung pan suakta cih bek hi lo, Pasian hehna pan a suakta kihi zaw ahi aw. Tua ahih manin tua thuman in Jesu hi. Keimah in thuman a ci ve maw, Jesu in zong lampi man zong tawntung nuntakna ka hi, kei hong um loin kuamah ka Pa kiang tung lo ci ahih manin thuman i cih pen Jesu hi. Tua ahih manin ah tua Jesu mi in a up ciangin tua thuman um ahih manin tua Jesu hangin Pasian hehna pan a suakta kihi ahih manin tua thuman i tel ding. Tua thuman pen Paul in a gen ciangah tampite in um zo lo dan uh hi. Tuhun bek hi lo. En o, sawltak Paul in hong gen in Rom mi hi lo, sorry, Jew mite kiangah a va gen ciang Jew mite in um zo pha loin teptehna dang khat hong pia lai o. Tua up ziauna tawh tawntung nuntakna ngah cih bel um zo pha keng a ci dan uh hi. Bek tham loin Greek mite kiangah hong gen ciang Greek-te pen pil a cih takah pil uh ahih ciang mi khat singlamteh tungah si in tua en i up le tawntung nuntakna ngah cih dihdih um keng zong a connection om peuhmah kei. A Mangpau in hong gen leng logic, a logical om lo hi. En ve ngaihsun leng ei pawl bang Zomi a kite bang ei cin ngaihsun leng Jesu i beh i phung lah hi bek lo. I theih khak ngei kiuhkeuh lai lo, tua upna hang en tawntung nuntakna ngah cih dihdih. Uphuai kei tak ei. Um kei kha leng nak uphuai lo hi ven na ci uh na. Tua ahih ciangah Greek-te kiangah sawltak Paul in a gen ciang nak up loh luah na thugen nak hai huai tak ei. Hih thu peuhmah kote kiang gen ken. Tua ahih ciangah sawltak Paul zong hih ciang kigen, singlamteh thu bel thu um lote adingin a haihuai thu hi, ahi hang a um mite adingin tawntung nuntakna ngahna hi hong ci ziau hi. Singlamteh thu pen a um lote adingin a haihuai mahmah thu khat hi takpi hi. En ve, kum 2000 paita tua Jesu singlamteh tungah sipa na up le tawntung nuntakna na nei cih dihdih lai zang pen i beh i phungte lah hi lo na ci uh na. Kizopkhakna om lo. Ahi hang a ken tua pen ka telsiam mahmahna khat hi ci-in hong gen leng. Wilderness ah gamdai gamkeu ah Israel-te kum 40 bang a hong pai laitak un ah, ngaihsun o. Hor mual kici, Hor mual kici a tun laitak un gul tampi tak, gul tampi Pasian in kha in tampi, tuu in tampi zong si uh. A dam nading uh a Pasian in a bawl gul lem, a lim lian khat na khai ding a, tua gul tuk a nasate in a et ciangun dam ding uh hi ci. Ngaihsun le cin en aw, gul in hih teng hong tun in, gul lem kikhai et le dam. Ta lawmlawm. Mizo pa hong gen zezen a connection a fuh lo lua tuk a lawm. Ma. En ve, kisai kha lo ei ve na ci uh na. Ei khawng hi leng, ai, um dihdih kha ngei, maipuang in tuam phot ni ei, a gu zong tawp khia phot ni e, ci lai di ei pawl bang a um lo phadiak a pang dih lai ve. Gul in hih teng hong tun in tua et le dam dihdih lai zang koi a nong sin. Na Lai Siangtho sang kahna koi mun khang cin ngam lai pian di. I pa peuhmah a pai khial hi ta khawng ho ci lai di. Ahi hang en aw, gul tuk a nasate in tua a et uh ciang dam, bang hang hiam i cih leh a gul lem pen a damna hi loin a genpa Pasian a upna hang uh a dam uh hi. ken maw, gul hi loin suangtumpi khat na et uh leh dam ding a ci phial zongin Pasian gen ahih nak leh dam ding uh a um kei. Tua ahih manin Pasian kammal a up zawhna hang uh a a dam uh mah bangin kua peuhmah ka tapa a um mi in tawntung nuntakna a ngah ci, a kammal, Pasian kammal up zawhna in tawntung nuntakna hong pia takpi a na hi. Pasian kammal i up zawh kei leh kua kammal um ta ding hiam? A ci kei ve. Tua ahih ciangin ah, ahih leh en aw, hih ci-in hong ci ning aw. Tua gup i ngah nadingin example khat, panu ne hong kipuk mai ta maw. Ci-in hong gen pak leng en aw. Pawlkhatte in ci hong ci uh a, sia, na thugen nak ma nei zong tel nop ei, ai hang ci teitei pawl om uh hi. Nak buai nawngkai uh tuate. A kician nai lo khat om cih nai ve maw. Hong ci thei zel uh ei aw, na thugen nak ma nei, nak tel nop ei, ai hang. Tua a cite pen maw, Jesu um, tua up a sanna tan a gup ngah pen um zo pha loin, bang a hiam khat a kitel zaw khat hong om lai tam a cite. Tuate pen a Mangpau in gen leng a feeling, a emotional a zong pianpian uh hi tai ve. Hong telsak khat om leh. Ai, tua khawng e, feelings. Ang Lai Siangtho sim leu cin maw, feelings na ngah ding uh a feelings in hong suaktasak ci lo limlim. Thuman na thei ding uh a tua thuman in hong suaktasak ci ei. Laibu gelhtu khat bangin maw, na khat peuhpeuh a feelings ah nga kei un, thuman ah kinga den un ci. A feelings ahih leh bel en aw, tu laitak a ken gupna thu hong gen ka hih ciangah zong na ngaihkhiak ciang nuamsa tektek a feeling khat om ahi ve maw. Den ciangah man diangah maw, tua na feel dan uh mah feel kik lo ding ahi zing khawng ciangah. Ui, tua kem lai-a bel nak pianthak tak ing ei, feel zong feel ing ei, tun a koici dan hiam khawng ci leuleu ding ahi ve. Laibu attu khat bangin feeling comes and feeling goes. A feeling ah na upna na ngak leh na feel nawn loh ciang nang piangthak lo kisa kik leuleu ding ci. Ei ang thuman a nga na hih nak leh nang na hat kei phial zongin na thuman na kingakna pen ling lo hi ven. Tua a nga un a ci. Ka neu lai thu khat kong gen ni, tun zong gol tuan khol kei lel ing. Ka pa pen ka gen sek bang a sang sia ahih ciangah kum 3 ka phak ma ken ka pa sang a zu in sang kah pah ka hi ve. Ei pau at thei pah ci ziau ni. Ka nu pen khamtung a kiom ahih ciang lo kuan uh thei ciang ken ka pa sang a zui leng ka nu lo kuan thei ziau ahih ciangah i zui pah ziau ka pa. Ei pau at thei pah ka hih ciang ni khat, Sani ni khat ka lawmte tawh i amau inn ah kimawl in, mawtaw lem peuh khawng kimawl in, a dangdang khawng i ciang ka kimawl laitak ka lawmpa, lawm, nang ei pau at thei na hih ciang ka pano Shillong ah galkap ah om, lungdam bawl ding ci-a inn lam hong ciah ding. Laikhak khak ni-in puan tungsilh hong puak ding, khedap hong puak nading ci. At ka ta ve ua, ko naupang hon in ah. Kei bang thangpu puanak hong puak in, ka lawmpa Mangpu khedap hong puak hamtang in, a naunu Cingbawi puanak hong puak hamtang in maw paneu. Tua teng at gol a cih taka gol a ka at uh hi lai. Tua pen kua puasak ding cih hi ta. Ko khuate mah galkap a off hong la, ni 10 khawng bek hong pai, tua pa kiangah hong puaksak o va ci ziau. Amau omkhawm maw omkhawm lo cih bang tel vet lo. Galkap ahih ciang kitel limlim na unte cih a ngaihsutna khat nei dan ke. Tua ka puaksak pau pen zong picing hithiat khat in Shillong ah na omkhawm takpi uh hi tuak. Hong puaksak in ka lawmpa pano pen lungdam bawl ding ci-a inn hong ciah takpi. Inn hong ciah in ka inn uh kigamla lo ahih ciangah ka puanak ding khat hong puak takpi, a gial a cih tak a gial khat. Ka lawmpa in hong sam in, Thang, ka pano hong tung, puan hong puak hong lau. Nidang a khamtung a bel tua dan khawng kisam kai i ve maw. Hong pai uh an ne ta ni ei i cih un lai khawng om hi ven na cih un ah. An ne ding khawng tua dan a na kisam kawikawi ung ei ko pawl. Ka gen no, ka va pai ciang ka lawmpa pen, en aw, a inn sungah tutna tungah na tu hithiat pau vet lo. Khedap thak a nei lo mah a bang hi ka lawmpa. Khedap thak bel nei lo gige. A pano in puak. Kei ka puanak thak hon pia, amah pen khedap thak. A kiangah koih lel in, tuphi uphi lungdam i ngei zong ci vet lo. A tawpna a naunu pen puanak thak nei ei ci lam thapai. Nu, ken puanak thak nei pa, puanak thak nei pa no, lungdam bawl za ka sil ding. Lam det ai a upa pen khedap thak a neih hang lungdam cih khat vei zong ko lo. Tu hithiat ai ci a naunu hong pai in, u, nang A koici dan na hiam? I pano in khedap hong puak a, ka lungdam la khat vei bek ci lo. Hai taktak ci ai, a cih leh ka lawmpa in ci a, damdam a na dawng. Ken nidang ka lungdam mahmah ciang zong ka khepi tat ling ngei keng e. Lungdam lo mahmah cih mite in a muhpih na deh a khepi a na tat lel dan hi ka lawmpa. Question khat hong dong, hihte unau mite i muhna kua lungdam zaw? A nau lungdam zaw hi ve maw? A yang khepi tatpa zong Pasian in a lungdam a sang veve ahi aw. Ka gen nop pen, a khepi bang hang tat, aman zong khedap ngah i cia lungdam lua. A khatnu bang hang lam, aman zong puannak thak ngah i cia lam. Hih sungtawng pen ah thuman thutak pen sang khin na hih nak leh na lamlam thei kei phial zongin thuman Jesu a kinga na hih nak leh na gupna a man hi den. A yang tua ka cih lai-in ah lampih zong kul kei a ci hi keng, lungdam thu koko leng tuate mah i lungdam na di tam tektek viau na ci uh na. Ka gen theih sek khat, ka tanau ka u tate khat puannak khat ka piak leh hong pia hak tak ci ei, sawt pek a kong deih gawh hi ven ci lai. Lungdam bek ci lo. A eng ko unau ah a neu pen a tate, sweet khat bang pia leng ka Pu Thang, lungdam taktak hi ei Pu Thang. A zing ciang zong kileisak kik uh lai hi. Na ci uh na, lungdam thu a koko khat tawh a ko lo khat pen maw, i piak nop dan kibang khol lo. Sia Pau Khai na gen a ci uh hi lo maw? Vaimim cim bekbek na ne zong lungdam thu koko lecin buhsi hong nesak di hi ci. Hong kisuang khong di hi ci lailai. Pasian zong kisuangsak di uh ko. Ka gen nop ah, gupna pen maw feelings hi loin thuman thutak ah Jesu a kinga hi tawntung hi. Tua ahih manin tua Jesu pen na upzawh di thupi. Ai a, hih ci khat kong buaisak di aw. Na buai uh leh zong phamawh lo. Na upna hanga vantung gam a tung hi loin. Upna hanga kuamah vantung gam tung lo ahi aw. Wei leuleu siapa zong tel hak tak ei na ci uh na. Upna hanga kuamah vantung gam tung lo. A bang hang hiam i cih leh na en vu. Hih pen Pasian, sorry. Hih pen Pasian dan a i ngaihsut hi-in, Pa, Tapa, Kha Siangtho. Hih pen a ta Jesu thuman thutak gumpa dinga hong piak. Nang pen hih na hi a. Hih Muslimte lawm khat na nei a, aman zong up khat nei lo zen, na ci uh na. Hindute lawm khat na nei a, aman zong up khat nei lo zen. Buddhistte lawm khat na nei a, aman zong up khat nei lo zen ei. Up khat a nei khempeuh vantung gam a tung di leh hihte in zong up nei lo zen uh ciah vantung gam a tun lo uh phamawh ei ve maw? Ang tua kong gen dek lian na ngai vu. Up khat a nei peuhmah vantung gam a tung hi loin, na uppa Jesu ahih leh Jesu hang vantung gam a tung cih thu hi ve. Tua ahih manin en aw, a Mangpau in gen leng object of faith i telsiam uh na. Na upna hanga vantung gam a ngah na hi kei a, na uppa hanga vantung gam a ngah. A telsiam din Topan thupha hong pia hen. I uppa a man di kisam i telsiam uh na. I upna a gol heha hang Jesu hi kha kei leh kingah tuan lo. Tua ahih manin upna gol kul lo a, upna neu ahi phial zongin i uppa Jesu ahi limlim ding hi mai. A telsiam din Topan thupha hong pia hen. Tua ahih manin tua thuman Jesu ah na upna uh na ngak uh leh tua na upna uh na ngakna pa uh man tawntung ahih manin aman pa, a pa kiang hong tun zo lo zen hi a ci. I upna i ngakna pa. Tua ahih leh upna Lai Siangtho in a gen khat om ei va maw? Gup ngah nadin upna bangzah a gol neih kul? Lai Siangtho in upna size a gen khat om ei va maw? Bangci a gol a ci ta? An kamtang cia zong kicing ci lel. Na telsiam uh na. An kamtang nak neu hi ven. An kamtang khat ne a, a gilvah cih na mu ngei limlim uh na. Gilvah zawh nadi zong hi lo maw? En aw, Lai Siangtho in a gen. Hih an kamtang cia bek upna na neih uh leh hih mual kiangah tuipi ah na kilawn in ci lecin zong tuipi ah na kilawn lel ding hi. A gen nop pen maw? Upna gol nei kul loin na upna an kamtang cia bek ahi zongin na uppa a man ding hi zaw hi a ci. En khat veivei cia i upna gol cih taka gol ding. Topa nang bekbek hong umsak o. Na dang peuhmah um zo nawn keng. Ka upna golsak o. Ci, upna gol kisam lo. Upna gol a gol in suangpi khat khawng um ziau lecin vangam tung lo ding hi ve cin. Khat veivei ciang na lau phial zongin vangam ka tung mah tam maw, ka tung kei tam maw ci-in na ki-up zawh loh hun a om phial zongin vantung gam na tun zawh nadingin na uppa Jesu ahi limlim le a man hi ta. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua Jesu i up zawh loh khak ding bel a lauhuaipi khat ahi ve maw. Jesu a um zo tawntung dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. I gen toto ding ci leng gen ding nak tam hi ven. I khatvei nupa khat ka inn hong pai un zan a, bang hiam ka cih leh, Sia, ka pu uh kum 90 bang hi ta. Biakinn la pai zo lo, zong kem zong lut zo lo. A iang a mit bel hoih a cih taka hoih cim. A zakna zong hoih, a bil zong hoih. Den cia piangthak lo ahih khak ding lau ka hih ciang counseling khatvei nong bawlsak diam hehpihna tawh. Hong ci un ken zong, okay, zing ciang zingsang nai 7 in hong pai lian ning ei. Hun dang bel ngah zo keng cin. Zingsang nai 7 a ka va pai leh a pu na tho khin in a pi uh tawh. A inn kong veranda i ci mah na. Veranda a pu tutna a na tu, tui lum a na dawn in. Pu, nang tawh a kiholim ding hong pai hi ngei ka cih leh, bang thu a laizang a dihdih hong ci. Na innkuanten ka pu piangthak lo ahih khak ding lau ka hih ciang tua hong pai la counseling hong pia in ci a, tua ding hong pai ka hi ve ka cih leh, amau hi piangthak lo phawng inla amau tawh holim vo ci la. Aman zong a innkuanten a um vet lo ahih ciang, bangbang ahi zongin amau bel biakinn pai zo lai ciang nang tawh kiholim ding hong pai veng aw ka cih leh, nang kua na hi a ci. Kei Evangelist Dam Khua Thang, nong thei, nong za kha ngei na ka cih leh, za lo zen hi ngei nang pa. Phone ah zong na thugen ka ngaih det, TV ah zong na thugen ka ngaih, nang Dam Khua Thang maw, hong tu dih aw ci. Amah zong hong ki open, hong kihong tai ve maw. Ahih leh ken zong, Pu, kum 90 bang hi ta cin a, tun si leng zong vantung gam pai lo zen ning cin, piangthak hi ngei cin, na kitel sitset ni a om limlim la, na nuntakna sungah ka cih leh, om mah hong ci ve. Nong gen thei dia ka cih leh, gen thei lo zen ning ei, hong gen ning in a man kei leh zong a man khat hong hi lo uh ci. Ci vet ei ve aman. Hong gen aw leh, hih na pi tawh ka kiten ni uh a, a piangthak hi ngei ci. A kineih ni uh a piangthak dan ei maw u pawi. Ahih leh ka pi tawh na kiten ni uh piangthak ci. No kem na nih uh a lut hi, tua ni a lut suak maw ka cih leh, a kem dan hi lo kei pianthakna pen. Tua ni a ka tel khat om ka zi neih ni lian a ci. A khua hong gen in ei Zomite khua khat Lamka lamah, tua Khamtung khua khat hi in, tua khua ka teng uh a ka lawmnu tawh kum 7 sitset bang a kingai ci. Kei kum 19 hi ta, zi zong deih ta, sang la kikah lo, na kisem lel ahih ciang ka naseppih ding deih. Kum 7 bang kingai ta ka hih ciang uh a ka nu le ka pa kiangah, nu aw, pa aw, tuate tanu tawh kum 7 kim bang kingai kideih ta ka hih ciang un ah, nong helsak thei diam, nong pisak thei diam ci a ka gen leh, ka nu le ka pa bang a mai uh et ngam ding zong hi lo, a lu pei lian ci. No, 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 no. Bang hang hiam i cih leh amau siang lote hi uh ci. Siang lo i cih kau neite i cihna hi ve. Upa lamte in siang lote ci ziau hi ve maw. Tua kau neite peuhmah ken ka mo ding deih keng. Gen zong gen kha nawn kei aw hong ci. Tua ahih ciang a gen dan om lo, ko la ki-it kingai veve ka hih ciang, zan khat ah inn ah va pai in nong zuih in kul. Ka nu ka pa'n lemsa zo lo, a hong kizui veve ding. Ka lawmpa kiang hong tonpih ding hi cih va gen aw ka nute kiang ci. Ka nute in zong na tel khin ta, ka lawmnu kizuisak inn sungah lut lian. Ka nu le ka pa bang tutna tungah tu hehsa lian a na ding lian uh. A mai uh zong et ngam ding hi kei. Ding pah lian cih ciang ken ka lawmnu len. Ka nu le ka pa kiangah, nu, pa, nu aw, pa aw, hih nu na sang zo kei phial zongun, na tanu dingun na sang zo kei phial zongun, kei hangin na tanu dingun hong sansak ta peuh un. Cin ka nu le ka pa zong kawi. Ka lawmnu kiangah, lawm, hihte na nu na pa ding hi ngei peuhmah lo hi. Ahi hang kei hang nu aw pa aw ci a tuni panin na sap loh a phamawh hi ci. Ka lawmnu zong kawi, ka nu le ka pa zong kawi. Kei a lai uh a ding ka hih cianga kei hangin a kideih kei phial zongun tuni dong innkuan khat hi ta zen uh ei ci. Kei a lai uh a ding pen kisam zaw ci. Tua ni liana ka tel pen kei mawhna tawh a suak mawhna vive tawh a kidimpa a siangtho Pasian a mu kiuhkeuh lo ding, aman zong la kei mikhial mimawh khat a ta ding hong sang thei lo pen, a ta ka suah nading a tapa Jesu hong pia in ka lai uh ah a ta Jesu hong kigolh. Tua ahih ciang ken upna a Jesu ka san ciang tua Jesu hanga Pasian in a ta ding hong sang hi cih tua ni-in ka tel hi ci. A teng mahmah hang nak tel hi ven. Gupna i cih pen ei ngah zawh hi lo. Pasian pen a ei pa ding ngei lo, a ta ding zong hi ngei lo. Ahi hang Jesu hangah a ta ding hong sang zo a na hi ta zen ve. Jesu na om lo hi peuhmah le bel maw, Pasian ta i suah zawh nading om kiuhkeuh kei ve aw na ci un a. Tua ahih manin maw, Pasian in hong san zawhna Jesu hang bekin i pianthak khit ciang zong thu i nget ciangin i thunget, i man dek ciang i thungetna uh na tel lai la, Jesu min tawh thu kong ngen Topa Pasian aw, direct a Topa thu kong ngen kici ngei lo hi. Jesu min bekbek ah man hong sang zo hi pan. Tua ahih manin Jesu lo eite adingin Pa mel i muh zawh nading om kiuhkeuh lo hi mai. Tua ahih manin Jesu nang hang Pasian ta a suak hi lo zen hing, Jesu nong gum zo hi cih ka thei, ka lung a dam hi. Cin tunin gupkhiatna a ngahte bang a tel tektek zaw lai dingin hong um ing ei. Tua khit ciangin ah i cin kong gen beh ding a, Jesu muan cih takah i muan ding hi mai ve aw na ci un a. Muang ci-in ei pawl in kinga ngam lo pawl om hi ei. En aw, Delhi ah maw, counselling dan pian ahih ciangah tuni a kong gen bel. Delhi ah pawlpi khat in camp nei un, a ut khempeuh, a lunggulh khempeuh lut theih na ci ve tu ei ve. Tua ahih ciangah Vaiphei pau a zang, Zo pau a zang, Tedim pau a zang, Paite pau a zang, te tampi tak na lut un, mi 90 khawng na lut uh. Kei thugen ding hong sam uh ahih ciang va pai. Cih leh thu gengen, thu ka gengen leh an ka dawh laitakah, an la dia ka dawh laitakah, pasal khat Behiang lamte ka hi ci ve aw. Ka kiang hong pai in, "Sia, thu nong gengen leh buai deuhdeuh ka ve," hong ci. Ken thu ka gen a nang na buai deuhdeuh leh, nang nong gen phot dia leh ka cih leh, a tua dan hi lo ci. Ahih leh bang buai na hiam ka cih. Nang zong la Jesu um, ken zong la Jesu um, i uppa kibang. Ahi hang ken kei kimuang lo, nang kimuang. Bang e ka buaina, hong ci. Zong a om veve khat ahi ve maw. Ken zong la Jesu um, aman zong la Jesu um, i up kibang. Ahi hang nang la lau tuak vet lo. Vantung gam tung lo zen ding kici. Ken zong la Jesu um veve, khat veivei ciang a tung dia ki-um zo lo. Ka buaina bang hiam ci. Ken zong i cian a atpih ka hi. Hih pen Delhi i hisak dia, Delhi khuapi, DELHI. I pen Delhi pai ding pen Imphal ah vanleng ah va kituak. Nang a nung lamah, kei a mai lamah. Ahih leh a vanleng hong leng ta, nang a nung lamah tupa pen in lau a cih takah lau cin. Ahi hang kei a mai lamah tupa lau vet lo, ihmu hiauhiau. Ihmu cih takah ihmu. Ahi hang a tawpna a vanleng hong leng, hong leng in a tawpna ah i nih a Delhi kitung, a lau pa zong tung, a lau lo pa zong tung. Bang hang? Ka ci, tung mah lo dia, i vanleng kibang hi ven. I telsiam un a. A lau pa zong tung, a lau lo pa zong tung. Tua bang lianin, en aw, singlamteh ah Jesu a si pen, ken zong um, nang zong um. Ahi hanga khat veivei ciangin nang ki-um zo pha lo. Ahi hang na ki-um zo kial kei phial zongin, na uppa Jesu in a Pa kiang hong tun zo lo zen a na hi. Telsiam din Topa'n thupha hong pia hi. Hih cin khat vei na tel lai un a. Na up zawh man a vantung gam a tung na hi kei a, na uppa hanga tung lo zen ding na hihna kitel semsem o. Ei bel tuni a um a ci pa, a ci nu zing ciangah zong kicitak zo ngiat lo ei maw. Ei cihtak, cihtak loh tawh kisai lo ah i uppa citak tawntung hi ven. Hong zuausan ngei vet lo hi ven. Tua ahih manin tua Jesu hang a tung zo lo zen i hih manin Jesu pen i uppa i letkip tawntung ding hi. Thu i nget zawh loh ciangin zong, ei Jesu nang hanga ken gup a ngah hi ta zen veng e. Thu, Lai Siangtho ka sim zawh gige loh ciang zong, Jesu nang hang ken gup a ngah, kong kipan kik ding hi, kong kipan kik ding hi, i cih tawntung ding hi. I hat zawh hang vantung gam a tung ahi kei a, a hat lo mahmah pa Jesu a upna tawh kituang hi ven. I vanleng pen Jesu hi ta zen hi. Hong tun zo lo zen in ci ei. Tua khit ciang maw, ka pianthak cil a, ka kitelna mahmah a laibu zong tun inn lamah ka koih lai a, library ah, kei Bible College Lai Siangtho sangah va piangthak kei ve dihdih lai zong. Piangthak lo zen a kici a Lai Siangtho sang kah dia ka kuan leh kum khatna ka sin laitakah gup ngah ka hi a. Tua laibu khat ka sim maw, ka pianthakna ka tel mahmah pen en aw. Lai Siangtho ah zong kigen, Israel-te Egypt gamah a om laitakun, en aw, hih pen Egypt mite inn hisak ziau nin. Hih A lai-a pen Israel-te in hisak ziau nin. A nawla tegel Egypt-te in hisak nin. Lai Siangtho in zong a at. Israel-te Egypt pan Pasian in a pusuahsak dek laitakin, tuuno sisan, tuuno na go dih uh a sisan pen na kong mai biang uh le na kong tung uh na tat dih uh, tua pen singlamteh ensak ahi ve maw. Tehkhinna ahi ve. Tua tuuno sisan pen na kong biang uh le a tungah na tat dih uh, tua in singlamteh a gen hi. Tua zan ciangin vantung mite hong kumsukin na inn mai uh a ding ding uh a, tuuno sisan a kitatna a ban na innte lut loin, hong pai kan ziau in tuuno sisan a kitat lohna innte lutin tapa a u pen a that ding hi, tua cin na pusuak dih uh ci ve maw. Lai Siangtho in tua teng at hi. Tua laibu at pan ama telsiam dan hong at in kei hong telsak peuhmah. Tua laibu sungah i ci at hi vang. Israel innkuan tampi in tuuno go in a si zong a kong ah tat uh hi. Ahi hang a sungah bang hong ci mah tam ciah ihmu ngam lo honpi khat om ding un ka um hi ci. Ei mite a dia hong atsak hi ka ci. Eno, ei teng bang inn sungah om hi ding. A kongpi tua hi ding, tuuno sisan a kitat le hong lut lo ding. Um lel uh khat khawng in a ci ci. A limlim in hong lut le e, a ci teitei pawl om ding. Om lo zen ding aw. A um zo pha lo. Pawlkhatte bang a kong lam kha va en pianpian bang om lai. Va en pianpian bang om lai. Ka gen nop ah, a u pen bang a si ding hi lai maw, a kum tam pen. Kei bang a kum tam pen bang hi leng. A si ding mawk ka hih ciang hong lut peuhmah leh, i naupangte khawng in, sia, hong lut leh nang na si kul ve maw leh, khawng hong ci dihdih lai leh, hei, ei zong a kipau ngam lo, a kidawi kikei hi ei. Tua ciang a ki-um zo pha lo ding pawlkhatte bang, pa, den ciang a muh loh khak lau veng, khatvei va tat lai sin aw, cin, a si bang va tatsak lai ding. Tua ciang lungmuang ta, tun bel mu lo zen in ci ei ci. Ahi hang a si ding pa pen in um zo lo ci. Pa, den ciang a muh loh ding lau veng aw, meivak khat va koih lai sin aw. A sungah om tuuno sisan a kitat hang a um zo pha lo honpi khat om ding uh hi. Ahi hang zan laitakin vantung mite hong kum a, a sungate a ki-um in a ki-um kei phial zongin tua tuuno sisan hangin suakta veve uh hi. Khat veivei ciah na ki-um zo kei phial zongin, bang a ci mah tam maw na ci phial zongin, Jesu sisan in hong gum zo khin ta hi. Amen. Pasian thangpaihna i thuak ding khempeuh hong sawpsiang khinsak ta hi. Amen. Tua Jesu sisan in Pasian ta hong suah khin zo ahih manin, lungdam takah, Topa ka lung a dam hi, i cihcih ding a kisam hi zaw mai ve aw na ci uh na. Tua hi, tua khit ciangin ah, ka gen theih zel khat, i headquarter veng a kici Lamka camp bawl, khangno camp. Khang ni thum mahmah kei ka kizat cil lai hin maw, damdam a zong thu gen thei lo, nakpipi ka gen, ka aw khawng bei gawp. Ni khat a li vei tai ve thu ka gen, nai 2 sung ta, nai 2 sung ta. Nai 8 bang thu ka gen ahi ve, ni thum, ni li mahmah hi lai. Ahi ciang a campers te hong piangthak ta, lungdam, camp man ta, zan a ken ka vante ka bek a guang, camp vaisaite in sia nang inn ciah thei. Ko bel giak lai di, la khawng sa din zingsang ciangah ana kiphen na pai mai di. Pai dia kisa ka pusuak dek lian leh ka kong hong kikiu hi vaw. Ka kong hong kikiu. Ka va hon leh numei no khat kum 14 mi di khawng kong bula na dingin na kap. Didi laizang a bang ci nang ka cih leh, Pa Thang, kei buai deuhdeuh, buai lua, hong paisan nai kei buai. A bang ci buai ci, piangthak mang gai ci a tua dia ci a dik kai ve ka cih leh, kei piangthak nai lo ci. Ai leh siapa tawh khan sungah tonpih in, bang hiam na buaina ka cih leh, Pa Thang aw, na thugente na takpi mah hiam hong ci didi. Ka heh suak pian. Ei i aw khawng eu gawp hat in, na thugente na takpi mah hiam, laizang i nu peuhmah. Ka ngaihsutna khatah i nu peuhmah a hai pian ahih kei leh hih thu peuhmah a zak cil hi khat hi. Cin, hih thu nang za khing za ngei lo maw, na zak cil maw ka cih leh, ka zak cilna ci peuh, ci pen mah hi. Ai limlim a nang koi tenga teng na hiam, koi tenga nungta na hiam ka cih leh, ka pa galkap hi in, ka nu tawh mopawi a neih ni uh a pan Kalagam ah om, ka nu'n zong zu dawn, ka pa'n zong dawn. Ko Lai Siangtho zong nei lo. Kei bek mah tanu hong nei uh. Ei pau zong siam lo lai tua nu zong. Kala pau bekbek. Tawmtawm ei pau thei. Ai leh nang bangci dan a hih camp a hong kihel kha dihdih ka cih leh, ka nu neu, ka nu no in camp om dih ci a theih ciangah hong pua in hi kei mah hong lutsak hi, ka pianthak loh dih lau luai cia, ka nu la zu dawn, ka pa la dawn lailai hi cia. Aw, hih thu na zak cil maw? Tua ci lo zen dei ve ci. Adam le Evi story khawng ka gen cia, aman ka phuah a tawm dih na sa dan hi. Tua hi ciangah hih Lai Siangtho pen Pasian kammal hi takpi a ina limtak a gen kik ke ve. Ka gen kik ciangah, ai le maw Pa Thang aw, hih pen Pasian kammal hi in, hih pen a vekpi ah hong tangtung dih. It will come to pass. Um ing. Ai le Lai Siangtho in mi khempeuh mawhna, mawhna thaman in sihna, hell ci ahih man kei zong hell ka tun loh phamawh mate Pa Thang hong ci. A tung lo zen dih nei ve ka cih leh, ka lau ci hong kap. Ken eng bawl lailai, na lau zongin tung dih, na lau kei zongin tung dih. Kapsak phot. Tom khit, bang taniam khit ciangah hong kidik in, a lauhuai mah hi. Siapa in zong lau, ken zong lau. Hell sungah kuamah a kiphasak zo om kiuhkeuh lo dih, tua ka lau kei a citen zong nak lauh lo zen duh. Ai ang i suahtak nading om lo. Tua suakta nading lampi om loh laitakah Pasian in a ta Jesu hanga suahtak nading lampi hong bawlsak, tua kem sungah kong gen, tua singlamteh ah hong sipa Jesu. Tua na suahtak nading hong si, nang mawhna hi ve hong puaksak ka cih leh, aw, tua hi leh Pa Thang, nang zong tua Jesu um maw hong ci lailai. Hi ken bel um. Pasian in ka ta a umten tawntung nuntakna ngah, ci cia Pasian kammal ahih man ken um ka cih leh, ai le maw, nang zong um na hih ciangin ah ken zong tuni panin Jesu um ning in. Ai ang um cite ta napi in dentak cia vangam kitung kei le bang a ci tam ci veve. A ba buaihuaipi mai ve maw? Um ci dih in ai ang vantung gam kitung kei le bang a ci tam. Tua laitakah Lai Siangtho John a lian 3 a neu 36 pen ingah nau nang hong sim aw ci kei ve. Amah simsak, ei pau zong siam lo. Ai ang amah ni ciang sim. Mi kuamah peuh Pasian Tapa a um mi in tawntung nuntakna a nei hi. Ci hong sim leh hong telsiam lua hi dih. Hong dakto in, Pa Thang, sorry hong ci. Bang hang sorry hong ci dihdih na hia ka cih leh, ken hih thu peuhmah nang i kammal pan bek a na gen ahi tam ka cih leh Pasian kammal ahih manin tunin ka sang zo ta hi ci. Lungdam huai tak ei maw? Amah pen aman kei gen bekbek dih dan a na tuat hi. Pasian gen ahih manin ka um zo hi ci. Tua hi maw kei Pasian kammal i up zawh dih kisam ei na ci un ah. Tua ahih manin Pasian kammal umin midang kammal peuhmah i sang zo in i um zo kei phial zong Pasian gen limlim pen a um zo tawntung dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A hang bel Hebrew bung 10 tang 26 ah hih ci a gen lai hi vaw, na ngai vo. Pasian in piak dingin a hong ciam thu muang ngam i hih manin i lamet thu kiptakin len ni ei ci lailai ve. Tawntung nuntakna hong pia ding ci hong ciam khin zo ahih manin tua i up Jesu a tawntung a len dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Lai Siangtho in zong na len kip un ci ngeungau ahih ciangah. Tua khit ciang question khat, ei mi a upa lam nu le pate i buai tektekna, piangthak peuhmah in i tetti i ci hiam, i teci dingin Lai Siangtho mun khat limlim i neih loh phamawh maw? I nei kei zong phamawh lo maw? Hong dawng sin ua. Neihte, neih hamtang kul maw? Kei bang ka neu, ka naupang lai a maw, mi kem khawng a va lut un hong piangthak ten teci hong pan uh ciang a biakinn sung khawng, ka pianthakna Lai Siangtho hong sim ni ngei hong cih uh ciang a, nak nawngkai maw, ei la piangthak ci-in a Lai Siangtho ding kinei ngiat lo. Khat bangin a hoih zaw pian khat hong sim ciang, eh, hih hoih sa tak i ngei. A dang khat a hoih zaw pian i muh ciang, eh, hih hoih sa zaw ci. I teci ding bang kikhelkhel hi ei. Na ci uh na, khel kha lo nute no zong. Ai le maw, i cin kong gen. Pianthak a gup ngah nadin Lai Siangtho mun khat limlim i neih hamtang kisam ai tam? Kong dawng kei uh cin. Bang lawh di tam aw. Ken Lai Siangtho khat hong sim ning aw. John 5:39-40. John a lian 5 a neu 39, 40. Limtakin hong ngaihkhiaksak un aw. Lai Siangtho mun khat limlim i tetti dinga i neih kul maw, i neih kei zongin a phamawh lo maw cih khat hong sim ning ei, na ngai vale. Johan a lian 5 a neu 39, 40. nuntak tawntung ngah theih nading lametna tawh Lai Siangtho sung na limsim mahmah uh a, tua na sim uh Lai Siangtho in keima thu mah gen teci pang napi-in na nuntak theih nadingun kei kiang nong pai nuam kei veve uh hi. Oh, en aw, hih teng hong gen ning ei kei. Jesu in lai-at siate kiangah a gen ahi ve. Tua lai-at siate in maw Lai Siangtho sim cihtak a sim, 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 sim. Tawntung nuntakna Lai Siangtho sungah a om hi ci-in tua a up man uh a sim den uh ahi ve, sim. Tua ahih manin Jesu in tawntung nuntakna ngah nop man, na ngah ut man uh Lai Siangtho na limsim mahmah uh. Zong Lai Siangtho pen ka thu a kigen, ka tancin, ka story mah hi, a man mah hi. Ahi hang nuntakna nei dingin kei nong zuan ut kei uh hi. Tua lai-at siate peuhmah in maw Lai Siangtho pen Piancil pan Mangmuhna tan a vekpi in Lai Siangtho khempeuh a kihal mangcip zongin mi thum bang tukhawm le uh, thu kikum le uh, a vekpi a at thei ding uh ci zen uh hi. Lai Siangtho lot ngah uh hi mai. Gupna thu koi ah ci lecin tua mun tua mun ah ci lianlian ding uh. Singlamteh thu koi ah ki-at ci leng tua mun tua mun ah ci. A nak tel dan uh pen en aw, Jesu a suah laitakin mipilte in tua aksi hong zui hi ven. Kumpipa inn ah va lut un, kumpipa in bang hang hong pai na uh hiam a cih ciang, Judate kumpipa aksi panin piang cih, suak cih thei ka hih man tua amah a mai-ah a bia ding hong pai a cih leh tua kumpi in hih lai-at siate sam pah lian. Hih dan limlim kamsangte in a genkhia uh na ci a dot leh hi ci pah lian hi ve mau. Mika a lian 5 a neu 2 ah Bethlehem ah piang ding hi ci-in na gen khin uh hi ci-in a Lai Siangtho zong lot ngah uh hi. Nak tel uh hi ven. Tua zah a tel sitset uh. Ahi hang, en cin kong gen. Sawma khat a piak cia hi cia pia uh cia ve hihte pawl in. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, a sawmna limlim pen Pasian a. Khat a pan leuleu, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, a sawmna pen Pasian a. A sawmna lianlian pia uh ci. Tua hi cia mihaute in a sawma khat a sim dinga mi zong sum thalawhsak uh ci ta zen. Lampi a pai uh ciang maw, lamsial a pai uh ciang, cia a sikna duh en tektek uh ci cia. Bang hang hiam i cih leh Lai Siangtho in tualthat kei in ci ahih manin lungno khat khawng kisik lum kha leh tualthat kihi ding hi ci lai uh. Tua dan a pai uh. A pai uh ciah a kam ka kawmah a cih peuhmah khawngah lamsial lo dih uh. A muk uh mask bulh uh. Covid-19 om nai lo ci aw tua lai-a. Covid-19 om nai lo ahi hang tua hun laite in mask zang khin uh. Bang hang hiam i cih leh i tel loh kalin thosi khat khawng i kam sungah hong lut kha in kipet lum kha leh tualthat kihi ding ci uh. Tua hanga Jesu in la nawmvalh a, a cih maw? Bangci, thosi khisianga lapi nawmvalhte aw a cih tua hi ve. A muk uh tuam ta zen uh ei. Tua hi cianga en aw, sawma khat khawng pia bek tham lo a kei hong en aw. Cil bang maw, en aw, cil bang a siat ciah ei pawl in bel ci khang a hin siam peuhmah maw, pawlkhatte en aw, siam khawng hong gan in tua a sep gan na pana paden pauh khawng a cil a sia thei a mei nupite. A pua khawng deng zetzet a mu ei. Ki master peuhmah ei pawl. Cil en aw, ite pawl lai-at siate in cil bang a siat ciang aw maw, ci ziauziau lo. Suangpi tungah ci se. Suangpi tungah cil uh. Sia din tua a cil un miksi khat khawng that zo thei ahih ciah a cil pen cin mut dalh lai uh ci ta zen uh. Tua zah a mi thah khak dih lau uh. Ei lawi bang hi leh i tui buk cil khawng phih lai leng tui cin tung pian dih mau a dia. Miksite a dia tui cin tung. Tui cin zahzah phial khawng a muam hi vang maw. I kun za tawh hi lai lai le poison hi lai lo. Khai ni tui hi lai le kilep vitvit lel dih paw. I ciamnuih i pang ei tawh. Ka gen nop ah cil a siat ciah zaw suangpi tungah tua zah a Lai Siangtho pel a a nuntakna uh a zat khak duh a lau uh ei ve. Tua ahih mana Jesu in Lai Siangtho lot ngah uh teh, zong nuntakpih uh teh, a eng Lai Siangtho in a gen kei Jesu nong deih kei uh hi ci. Tua ahih manin a kisam zaw khat pen maw, Lai Siangtho na lot ngah sangin Lai Siangtho in a gen Jesu um na hih nak leh na upna a man hi veve. Lai Siangtho khat mahmah zong na tel kei zongin na telsiam uh na. Kei bang ka pianthak a, ka pianthakna tetti Lai Siangtho ka pansan ding om lo. Ahi hang ka pianthak khit ciah Lai Siangtho kong sim kik ciangin ka up Jesu man ahihna Lai Siangtho a tel semsem kei. Tua ahih man Lai Siangtho peuhmah up kul lo a ci hi lo ka hi aw. Tua dan nong translate sak uh leh man lo ding. Lai Siangtho in Jesu gen, hih ci-in kei hong en dih vale. Hih pen ka story, ka tangthu ki-atna hi ve. Dam Khua Thang tua khua suak hi, a nu tua hi, a pa tua hi, a sanggamte tua hi, ci ki-at suksuk. Tua a sangkah hi, tua a zi tua hi, a tate tuate hi, tua ah Pasian na sem hi, a ki-at pen khat in na sim in, tua laitak a kei va pai. Tua pa kiang, tua na sim tangthu a neipa kei hi ngei, kei hong zui le lo, ka cih leh hih pan peuhmah, pai khio, kei ni sim ut zong ei. Ai, tua a sangkah hi, ci toto lai. Tua sangin hih a sim sang kei hong zui leh kitel zaw lai ding. Tua ahih manin a kisam zaw pen a Lai Siangtho sangin Lai Siangtho in a gen Jesu i uppa um i hih nak leh a man hi tawntung, i telsiam un ah. I upna man hi cih bel Lai Siangtho sim kik lecin tel tektek lai. Lai Siangtho in gupna hong pia hi lo a, Lai Siangtho in a at tua Jesu in gupna hong pia hi zaw hi. Amen. Lai Siangtho pen ni khat ni ciang leitungah zong a kihalmang ding hi a, i uppa pen a si thei ngiat lo Jesu hi zaw hi. Tua ahih manin tua i tel ding kisam hi. Man dek pian a ngei, nai 2 le lang lian a man ding ka cih hi ven. Ka gen ut zong bei ta. Bei nai kei. En aw. Gupna maw. Ei sep ei bawl ding om kiuhkeuh lo a, Pasian in a ta Jesu tawh hong sem khin zo a na hi hiau ei ve. Na telsiam un ah. Kei nong thupi sim deuh khak uh leh hong kigen hoih ning aw. Gamdang thugen a nak pai lua zen kai aw, Kawlgam khawng a nak pai lua zen. Nong thupi sim deuh khak uh leh ka cin. Pangmual khawng a zong thugen a pai lua zen kai aw. Khatvei Pangmual a thugen dia ka pai leh maw. Pangmualte tua Manipur tawh a kigamgi hi ven. Khuanggin a kici khua khat om in, tua Guite Road mawtaw a pai theihna lam a kisial cil lai a maw, Pangmualte tua khua tampi tak na lal uh ei ve. Inn 10 khawng na lal uh. Tua hi leh Pangmualte a khua a inn om laite in crusade a thugen dia hong sam un, kei zong va pai Khuanggin a i ka cycle koih in tua a khe tawh pai kul. Cycle zong lut thei lo i cia. Khuanggin ka tun lian cia Khuanggin a Pangmualte inn 10 khawng Khuanggin a na lalten ka khua uh a crusade bawl ding na hih leh maw sia, ka vekpi uh hong zui ding, na pai zo kei phial zongin hong pua lai ding hi uh ngei ci. Ka pai tawh uh leh papite hong kiciamnuih ta ve un. En dih sia. Hih pa Pangmual pan a Khuanggin hong lal cil lai a, Lamka lam zin ut pakin khualzin ut in bus pen koici leh khawl ding hiam ci hong dongin, ko zong bus pen a hong tai ciang na khut tua cih lecin khawl ding hi lel ka cih uh leh um lo ci. Amah zong kithawi in Lamka lam a zin ding ta, a bek tua, ko Tahan bek ka cihte uh no, galkap bek na cihte uh maw. Ko Tahan bek ci sese ka hi a. A hang bel Tahan pan van zuak tam thei lua cia ko lamah Tahan bek ci. No galkap bek na cih uh tua, a green te pawl maw. Tuate ko lamah hong tam lua zen ahih ciang a, tuate khat pua a bus pen Sinzawl pan a hong pai in a ging za ta, a iang a bus bel dawk nai vet lo. Aman a khut tua ci. Cat i cip. A bus hong dawk pian ta i ciang a, a ngaihsutna, hih zah a gol khut hi ci bek tawh khawl ding um keng ci didi. A bus hong tai, hong tai, a kiang hong tun ciang hih ci bek um lo ahih ciang a khut hi ciang na pei lai za. A khut hi ciang na pei leh bus a tuangten bye bye. Pangmualte in tu laitakin New Lamka Khominthang a teng lai ei tua pa. Bus khawlsak dingin a khut hi ci um zo loin a behlap le tuang kha lo hi lel mai. Hi ci lel um le khawl lo zen dih ven. Tua bang lian gupkhiatna i cih zong Pasian in a ta Jesu tawh a vekpi a a sep khit pen ei sep dih om kiuhkeuh lo, ei a dia bel up ziau dih na hi ta hi. Tua Jesu up zawh dih, up dih a Topa nong piak pen i up zawh kei le bel i suahtak nadih thu om lo hi mai ve maw. Topa khawl aw, tua up ziau pen um keng, zong thu hong ngen phot ning, an hong tang phot ning ei cih dihdih kul lo. San ziau dih, i san khit ciang i ut leh amah i itna hang an tang leng phamawh lo. Thu i ngen zong phamawh lo. I san khit ciang mate. A telsiam din Topan thupha hong pia hen. Hi, man ut pian i ngei ka man nadin pawlkhat ten gentehna a gen uh hi a man mah ei tam maw ci, ka cih veuveu theih khat om hi baw. Ci khat hong gen ni ngei. Mi khat, pasal khat in numei khat mel hoih zong sa in zong it ahih ciangah a itna thu laikhak gelh ta ci. Kong muh cil pan hong it lua ing, zong na mel hoih hong sa lua ing, hong it ngiat ing, cin lai a itna thu at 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 at, a at khit ciah va pia ziau ci. A piak khit ciah a lawmte kiah, ko tua tawh a kingai hi ta mai ung ei, ka lawmnu hi ta ei, ci ziau ci. A lawmte in, aman zong hong thuk kik maw, aman zong hong it ci maw ci. A tua tawh kei kisai lo, ken at khin ka hih ciah pia ziau. A kingai hi ta mai, ka lawmnu hi ta ci. Ei le nang hong thuk a aw za maw cih ciangah tua dan pian a, nang Jesu ka it hi na cih hang nang bangcik ah a aw za kik na hiam? Hong ci kik, oh, hi tak mah ei, cin kibuai kik ai ve maw? A eng gupna thu pen tua dan hi lo ei aw. Sap pau in, Mangpau in kong gen dih, we love him because he first loves us. Aman eite hong it masa ahih manin en ki-it thei bek ahi ve. A hong try masa amah, a love letter hi hi lailai. En aw, laikhak laklak a a sah penpen hi hi ei, Pasian in hong itna hi tawh hong try ta zen ei. Ka ta aw, bang hun ciang nang hong it ding na hiam? Ken hong it khin zo hi veng cin. Aman hong it masa ahih manin eiten ki-it thei. En i it masa hang a hong ki-it hi lo a, aman hong it masa hang a it thei hi bek hang. Jesu kong tel zo hi, na itna nang hong pia khin na hih man tua hang hong it thei bek ka hi, ka lung a dam, lungdam ngiat ing, Topa kong it hi, a ci thei tek din Topan i Jesu mah masuanin Jesu a gupna om pen mah a tel semsem din mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua zahin kinawh kei nin la khat sa ni in, tua a ki-ap utte zong ki-ap lai leng ut mai veng aw maw. La i sa dinga, ei Jesu kong tel hi, ka gumpa na hi hi. Nang hang ken gup a ngah ka hih man ka lung a dam hi. Jesu aw kong it hi. Cin amah ki-apin thungetkhawmna nei-in siapa in ah tua i tentan pen a manna hoih a sak bangbang in ah a man a zawhna zong hong bawl leh tua hoih sa ing ei maw. Lamakaite hong pai vua le. Tengah.